Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapital di nos boti rema. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor, educa nos, siña nos historia cu nos yunan, papia nos idioma, mantene nos bon custumber y bisa, Biba Corsou! Keda den cas, bebe awa cayente y tene distancia social. Laba bo mannan ku frekuensia, gosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensia, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta por di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidad. Laba paña cu frecuencia, bisti hanskun, kita sapato, spuit, desinfecta. Guera contra virus, burro pa malesa, stop cu mal custumber, stop cu mal manera, stop cu deterioro di nos convivencia, ban alza e potencia di nos pueblo di Corsou. Pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Duna mi dos, nos tur mester sacrifica, cuida nos lugar. Mi sa cu tempo no ta su miho. Duna mi dos, evita cosnan pio Corsou. Huntu nos mester forma un brasa, un sunchi na mi dos Corsou. Bon dia, bon dia. Nos ta bek awe ku Bida ku Salú. Nos ta gradisí nos Kreador ku nos. por ta awe un dia mas huntu ku bosan. Ayer un dia drùk ku mi kachó pariba pabou. Tur e kuater otronan ku mi tin ku ta puppiesnan tur a bai pasa angua. Mi ta spera ku bosnan tin un felis dia awe. Awe nos ta para ketu riba e palabra manipulashon ku ta un akto òf un forma astuto di ku sabiduria riba hende na influensiá. Unda bes ku nos sabi esei, nos a pone e skema tambe awe den nos salida, nos a bisa ku ora manipulashon, ora bo konfrontá un hende ku loke el a hasi malu òf nan no ke tende di e responsabilidat di nan akshonnan, nan lo manipulá bo dor di hiba e focus bèk riba bo. Ke nan ta hasi? Nan lo trese kosnan ku no ta al kaso ku abo por a hasi òf bo imperfekshonnan pa evitá di tuma responsabilidat di nan mes aktonan. Nan ta gusta bisa bo difikultatnan i bo imperfekshonnan ku no tin nada di ber ku e argumento ku bo ta posishoná, pero lo usa esei pa kita e atenshon. Esei ta duna nan e armanan, e ammunition pa loke bo a bisa tuma moda di kita atencion for di esey. Anto e ta caba Maria Consiglio a scribi esaki ta bisa bolbe pone e focus bek riba nan. Tawbe nos bai papia cu un par di cos anto mi ta haci bo e pregunta Podisé bo por yuda mi. Ta fake news e echo ku Merka tur su kanalnan di televishon, tur su kanalnan di social media a para ketu na e prop di sanger di e hóben di bintisinku aña, un prop di sanger den e parti patras di su kabes ku a subi i a pone pèrdè su bida. Anto ta fake news e echo ku a start un investigashon i a para tur e òf a pausa tur e pasamentu di e bakuna di Johnson and Johnson. Ta fake news esei ta. I si ta un hende so a muri, bo por bisa yori, koe kens, ta un hende. Òf e mester ta bo mama, bo tata, bo ruman òf bo mes. Anto e kos ta kambia. Hecho ta ku segun e notisianan ei ku no ta nos a fabriká, tin un paramentu di investigashon. Anto awe tin e deliberashon pa wak ta kon bin tin e propionan òf e e trombose ku ta tuma lugá ku AstraZeneca. Kon bin tin e bijwerking einan ku ta hiba ku bida presioso ta bai pèrdí. Pero promé ku mi trese Khalil, otro hóben aden ku tambe trata un tema sumamente importante ku nos awe. Ora el a manda mi e video no, ai komo mayor no, mi kurason a sinti doló mes mes. Asta mi a pensa si nos tin di pas'é, pero sigur nos tin di pas'é pa nos ta konsiente. Nos ta konsiente ku nos ta hendenan bibu, pero wak kiko na Egipto bida ta sigui, nan a deskubrí un siudat serka di Luxor ku ta parse di ta e siudat di mas grandi ku nan yega di haña di 3000 aña pasá ku ta e tempu di oro di Egipto. Anto nan ta bisa e Zahi Hamas a anunsiá kaba e e deskubrimentu di e Lost Golden City akinan. Anto e ta bisa, It's not only a city we can see. It's not only a city, we can see economic activity, workshops, ovens. Anto eseinan ta importante pasobra wak e por trata aki no. Un generashon ka muri, ku a desaparesé, ku no ta tin niun rasgo di dje, nan ta logra sak'é. Djis pa mustra, djis pensa aki mil, 2000 aña, ta kiko nan lo haña di nos? Djis pa nos pensa ku nos ta hendenan, pasobra e siudat ei tabata un siudat di oro di e tempu di reinado egipsio 3000 aña pasá ku tabata glorioso, el a desaparesé. Hende ta pretendé di ta mas duru ku su Kreador. Pero finalmente anto nunca mi no por haña e tekst ei. Mi ta sigui bis'é, spera un hende lo por yuda mi hañ'é. Téknikamente hende debí na su imperfekshon finalmente ta muri, e por biba 75 aña, podisé pa grasia spesial tin ku ta bai shen, 120, 130 hòmber. Ku ta un regalo super bon, pero tin ku ta muri foral den covid aki. Nos ta para ketu i kondoler famianan di dje. Morto, morto ta para warda kada un di nos na su debido tempu, sea ta pa bihes, pa malesa òf pa gueranan den búskeda di poder di paisnan. Kel si a nos mi para ketu di bo par di kos nos yama Khalil bon bini. Khalil konta ki bida moro asina bo falta un par dia. Sí, felis ainda no. Mi ta un tiki druk e dianan aki, pero sigur ku si nos stay. Awe riba un par di tópiko. Ta kere hopi a puntra unda Khalil ta, pero Khalil ta awe. Anto ta hasi su best di por ta tòg den e entrevistanan ku tin bibo, Dico. Aki, e buki aki Khalil Gibral, mi tin di laga bo lese. Bo nomber, Khalil, ta tin un profeta, anto e buki E Profeta a ser tradusi pa Hilda de Wit. Mi ta fia be pa bo lese. Bo sa ku bo nomber ta mará na hendenan ku ta skibi òf lo skibi mas adilanti den forma poétiko tambe. Ke si dal bai ku bo. Angelica, bon dia. Angelica, bon dia. Good morning! Kon ta bai? Onda? Bo mester a mira mi ayer anochi, Tico. Kumi salu, kumi salu, kumi salu. Anto bo sa, um, danki na bo tepnan, pasobra mi ta kompartí ku tur hende. Nan ta bisa mi, unda bo tende koi? Mi di, Seka Tico Vos. Kue e dede, e salu, ensia, e lenga, Hasi tur e kosnan, yes. Sí, anto, Kosnan práktiko ta yuda. Sí, anto bo, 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 bo di nada di perde, no? Bo ta sié, No. bo, bo, bo ta skupi bek, ta keda un tiki salu den bo boka. Anto bo sa ke bo por hasi, ora bo ta sali bai kaya, bolbe sié, pasobra bo tin sigur ku abo no por pasa nada pa hende. No. Ora bo bin bek, bolbe sié, pa sié la pasa algu pa bo, ku a lo Ey, menos bo sa, bo sa, ay- ayer anochi Khalil, konta ku bo. Ki tin? Bon, Bo trankilo, sa konta kiko? ku. Two thumbs up pa e mucha hombre. Pasobra e ta atento, e ta atento, e ta bei, e ta, e ta, e ta pone kos, atenshon na kos di nos hóbennan ku. Homber. Bo sa e koya, lubid'é, lubid'é Khalil, lubid'é. Pero un kos mi kier a bisa bo awe mainta Tico, het is grote nieuws, anto danki Dios nos ta hinka rudia anochi anto resa. George Panka a bai opera awe mainta. Ah, dus laga Dios tu ta bon. Dus laga tu Yes. bai bon, so e shunt no. Mue, si nan no opera e shunt no, bo sa kiko ta si doló? Hombre. Bon, ne ken si mi ta desea tambe tur klase di éxito. Abo tambe tin un informashon ki ratu di entrevista ku bo a hasi ku Jan Huurman. Nos tambe tende di dje, pasobra ta papia tambe di maneho, maneho. Anto nos a nos a bin no pa kritika niun hende ariba sierto momento, sea ta afó òf ta paden. Nos ta wak e kosnan den kuadro di maneho. Anto den lockdown no, e hendenan ta nervioso. Anto tin abuso ta tuma lugá, ma por amor di drenta den kontakto ku Jan Henriquez, si no lo mi trese den studio, aki nan tin bia, bo bisa nos hende grandinan tin bia, e computer ta kansa nan. Pero Khalil, mi ta saka bos, mi ta bai saka bos un rato afó pa nos pasa e video, djei, òf no, introdusí e video, ki nos ta bai wak? Sí, mi tin, um, mi ta kere nos, primero ku tur kos, mi sa si komunidat ta na altura di un video ku ta koriendo rond. Eigenlijk, direktiva di skol tambe a bisa eigenlijk, oh, mi ta ripara maya e, e parti den mi, mi inbox. Entonces, mi a mand'é pa riba app tambe. No sa si bo por laga nos, nos hende wak e. Kiko? Si, na mi, Kaminda direct, Kaminda di un direk un direktiva òf un skol a publiká e un anunsio riba Facebook. Anto nan ta bisa danki na tur ku a avisá na un manera responsabel tokante di e eksistensia di e video ku ta bai rònt. Es un video ta bai rònt tokante hóbennan ta abusá di otro. Anto mi ta kere ta na su punto pa nos tòg abo komo media mi ta kere nos tin ku laga e na wak. Anto nos no ke nos no ke trese broyo, nos no ke trese pa hende bai hasié, nos ke konsen den e e programa aki nos ke konsientesia konsientesia hende ku lokual ke ku tin den e video aki no ta korekto. Ok. Te ke nos wan wak e video. Dame dos sekondo mi ta pone e e teksto ku nos a haña, wak un ratu, tel aki. Por sierto, el a haña hopi. Repudio serka hendenan ku a wak e. Korekto. Esei tabata e notisia ku a resaltá mas ku tur kos serka ami anto, ayera. Si, Fatima College ta bisa, Danki na tur ku a avisá na nos na un manera responsabel tokante eksistensia di e video aki ku ta bai rònt riba medianan sosial. Yuda nos raportá e video aki pa e keda remové. E komportashon aki no ta aseptabel. Nos ta tumando e medida ku ta nesesario. Danki pa boso koperashon. Nos si ta bai mustra bo e video aki pasobra nos tin di yuda nos yunan. I e no ta pa kondená nada, pero ta pa mustra bo si ku unu ku nos no a pone tabata ta e hóben di bintidos aña ku nan sefté ku bala. Ta un ekstremo mas grandi ta ku ku kabu di revolver El a dal un hòmber kore su tras tir'é. Tur nan a bin bèk bin mat'é. Ta pa bo mira ku e Increíbel. kos ta bai hiba na violensianan fuerte, anto nos tin di tene kuenta kiko e lockdown tin riba nos muchanan. Laga nos ban wak i i i kon ta duna ayudo na tantu e hóben pero tambe na esun ku a agredí pasobra si no e pensamentunan aki ta drenta fuerte pasobra bo ta tende jufrou ta bis'é pakiko bo a hasié pakiko bo a hasié Ban wak e video. Ora bon. Si bo ta tende e jefrouw ta bisa pa ke ba hasié. Anto nos a pas'é no pa hóbennan imité, pero pa mustra bo si ku nan ta filma un akto ku nan premeditá, nan a premeditá ku nan ta bai hasié. Anto e tin di ber ku un app ku a bai riba esaki. Bo ta drenta den dje? Sí, e ta, ami ta, lokual ku ami ta bisa ta na primer lugar, ami a mira video, un kos ku mi ta, mi a firma wak en hende dikon, dikon mi ta tene un mayor den background, ta ami ta papia mi neta, un mayor den background ta bisa dikon bo ta hasi anto e no ta baha for di su auto, anto e ta grijp in mesora. Entonces mi ta bisa mi mes, mi sa si abo por bisa algo di dje Angelica, ku una edukashon Ami ta, lokual ku mi ta mira shon, mi ta papia, una edukashon di nos mayornan a keda. E koki no ta falta di e hoben, pero mi ta kere ta falta di e mayornan, esnan hende grandinan ku no ta demostra e e nos ku ta hoben kiko ta korekto i kiko no ta korekto. No den forma di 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 ku ta bisa di di sla ku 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 tiramentu ku matamentu, pero den un forma di di papia i kombersá. Pasobra ora bo papia i kombersá ku un hende, bo ta bo ta bo ta informá e persona mas tantu ami ta haña. Anto mi ta kere ta na bon momento tambe pa mayor esnan esnan ku a wak e vidi tambe tene bo man na kurason pa e mamanan anto ku tur e vrouwnan pasobra nan tin ku informá e hóbennan aki anto kuminsá papia over di tipo di abusonan aki na skol ku no tin mas di wòrdu sosodé riba kaya. Bo sa loke ami por bisa bo ta esaki, den pedagogia tur mayor te asina leu kuminsá ora bo kabe duna lus bo ta haña e buki di Wit Gele Kruis ku ta guia bo kiko ta nifiká pa bo ta mayor anto e etapanan di un mucha su bida e ta masha simpel. Un mucha ora e nase e ta siña kana, nan awendia nan ta nase wowo abrí ku tur eseinan. Pero entre sero pa kuater aña tin hopi kos ku bo por hasi ku un mucha pa su formashon. Bo sa ku despues di kuater aña si bo no por kambia nada mas aki den. E ta formá pasobra mente di un hende ta un kos masha kompliká. Nos tin mayornan moderno, nos tin mayornan di antes, nos tin hendenan ku ta haña yu, muchanan ku ta haña yu. Kids are getting, are having kids. Anto bo ta haña ku bo ta haña e grupo di e famia nuklear ta yuda e mama ei ke yu. Dus e mama tin dos trabou, e tata tin dos trabou, e opa ta traha, e famianan a ekspandé, pero mas hende ta eduká mucha. Awor, Den ultimo diesinku añanan, tur hende a bira moderno, duna e mucha loke ke, malkri'é, ta tuti di wela, ta tuti di opa, ta tansi su chuku chuku, ku bo bebé den un glas di awa. Bo ta formando un monster chikí sin bo sa. No stima nos yunan. Tin derechinan di mucha. Nan ta ankrá tur kaminda. Pero ora bo bai na skol ku bo tin asina tantu purá, bo a dun'é dies selu pa kumpra pastechi, so bo no ta tin trempu pa drecha pan. Mayornan mi ta komprondé. Anto bo a dun'é selular, pues sinku aña mucha tin selular, mucha ta yama kiko. E muchanan ta lanta un manera kruel i duru. Dus pa un mucha yega hak un mucha wanta asina, ami ku ta mayor den outo mi ta ba, mi ta bisa yònkuman, anto mi ta mishi ku e mucha, pasobra bo paña bo den masha hopi problema ku esei so. Mi ta bisa yònkuman, no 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 no, bo no ta hasié, bo no ta mishi ku e mucha ei. Wak kon na Radulphus College M'a mira un tangana grabá den pechu, ranka blusa, hak moketa skòp. Anto maestro ta bula den. No ta Radulphus College, otro skol. Sorry. Pero den skolnan sekundario, skol básiko, wak muchanan ta agredí otro. Bo ta kòrda kon ta tin wega saka pia pasun dal abou? Sí. Awo, muchanan ta wak hopi kos, pero den e tempu aki ku nos ta bibando, anto e pandemia ta te e aña pasá, e pandemia te e aña aki ku mas preshon, anto esun ta tin tapaboka bistí tampoko. Ta ripará e no ta tin tapaboka. In ieder geval, nos tin ku kuminsá pone atenshon na e violensha. Nos ta papia di violensha doméstiko, e violensha doméstiko ku Aliansa ta papia di dje, Ta e tipo di violensha ku ta yegando na porta skol pasobra un mucha ta bin geladen di kas na skol e tin ku konsentrá anto kaba ta bin busk'é anto e ta sali ku esun ku el a pidié un kos anto el a hak en wanta. Bo por imaginá bo ku bo ta na trabou anto bo no a hasi un kos bon e shèf ta yega hak bo wanta ki bo ta hasi? El a koe awa. Kolon a kima, pero den den trabou e ta tuma lugá otro manera. Nan ta evaluá bo òf nan ta manda bo bai yena rèki èkstra awe den bo break. E ta pasa tur kaminda, anto e kos ei nos ta karg'é hiba na e kriaturanan aki. Awor Tico tabata papia di konfrontá e abusador ku e víktima. Nan ta yam'é Resosialisashon restorativo. M'a pens'é na papiamentu lié pa mi no usa e e frase ingles. Bo ta pone, un tempu nan tabata hasiel na prizòn, nan ta pone dos hende huntu, anto kaminda bo ta puntr'é paki, eigenlijk paki bo a hasi koi ku mi? E pa yudansa pa e víktima. Anto nos tin asina tantu dropouts ku pushouts ku stickouts. Ta p'esei den e proseso aki di transishon pa nos yega na un gobièrnu nobo, nos por puntra Minister Steven Cruz ke ta pensa di e koi. Bo por puntra direktiva di skolnan katoliko ki nan ta pensa. Nan tambe ta man nan kabes pasobra nan tin hopi tempu ta haña nan ku e tipo kos ei na skol. E jufrou ku e meneer di skol Bo por yama Marbella Felipe di Dun. Bo por yama Leo Pantein. Nos, nan no ta polis. Nan no a bai self defense, shonan. Pero e kosnan ku nan ta haña nan kuné, nan mester atendé ku e mucha severamente sin dal e mucha. Tin mucha chikitu ku a bai skol dal jufrou na estado skòp den barika. Wow. Ki bo ta hasi ku mucha simen? Ke men, mi ta papia bo kos di ultimo dies pa diesinku aña. Anto, awe. Sí, anto kon nos ta bai hasi kuné? Nos a papia, mi sa ku abo ta kòrda Tico un tempu ku den e stappenplan pa e sinku mannan ku a yuda e mucha na skol pa e haña kuminda, pa e haña guia, ku yen tipo di kos, mi ta kòrda nan a duna e mucha un man, mester tabata tin trahadónan sosial. Abo ta sinti awe, bosnan tur dos ta sinti awe ku nos tin sufisiente trahadó sosial? No! E Ata dia hendenan. Foi 2012 a for di for di skol na traha komo dos komo represente di dosentenan na traha un plan pa gobièrnu. Gobièrnu a tuma e plannan. Nada un pasa ku e plannan. Nan bisa bosan ta pasa un kantidat di responsabilidat riba nos. Ban den un sivismo, e koki no, ta den tur e entrañasnan di loke nos ta hasi mester sirbi pa eduká nos hendenan, pa pensamentunan lo bes. No drenta, no lubida e videonan ku e muchanan ta wak tambe, ke tipo di koningnan komo Ai nan ta wak tur, tur, tur kos riba social media. Mi ta mira hóbennan tòg riba social media ta tresiendo kosnan importante i interesante, pero mi no ta komprondé pakiko enseñansa ta un di e áreanan ku strukturalmente no por a bin ku nada konkreto. Airco pa skolnan, cooler pa skolnan pa muchanan ta mas fres, nada. Komentario, laga nos ban ku nan. Altagracia Wegla ta bisa, Bon dia mi hendenan. Lo ta bon pa bishita un psicólogo di di mucha ku nepe haña terapia kon e por dominá su mes sin yega na agresividat. No? Esei ta un di e kosnan paso i i e hóben e e otro hóben a para bo sa ku un klap asina na bo orea no e por bula bo Masha duru. E por bula bo tambuya orea. E bisa asina hopi di nos a siña manera manera bo ta bisa nana. Ami tin ami tin mi ta kere un pregunta hopi esensial awor aki. Si. Mi ke sa, mi no sa ken lo por splika mi parti, pero si na skol aktualmente ta dunando les tokante emoshon, dus zelf emotie, komo por domina bo emoshon, mi no sa si ta hasiendo esei na skol, pero mi ami ta ami ke pa e siguiente gobernashon ku ta bin nan duna zelf les di emoshon pa e muchanan pasobra mi ta kere e e bringamentu ku e agresividat no e bringamentu e agresividat ku ta kuminsá pafó di skol ta emo emoshonnan ku ta wòrdu lantá den klas mes anto mi ta haña bèrdat ku lokual ku e señora ta tin un señora ku a publiká a comment algu awor ei unda e e psikòlog a keda Si, mi ta spera ku tin sikólogonan tambe na skol ku e muchanan kualke momento ku nan tin un problema, kualke doló ku nan tin tambe, nan mester por yega na un sikólogo òf nan antennerbegeleider. So e kos si un antennerbegeleider mester ta abrí kada momento pa kada kada doló di mucha. Mi ta kere tambe telefòn di mucha i hóben ku ta eksistí ainda mester por tambe ta abrí pa Hoben, hende grandi, tur hende ku tin nan doló paso mi ta kere ku solamente hobennan ku muchanan di edat ta bai sinta yama telefòn i por nada. Anto mi ta kere nos tin ku kuminsá na wak den skolnan importante, nos tin ku kuminsá bai skolnan anto informá e hobennan kiko ta bon i kiko ta no kiko no ta bon den agresividat. Bos di hubentut, si mi por haki un ratu, bos di hubentut a bin ku hopi programa Kaminda a hiba muchanan WTC laga nan wak presentashonnan pa nan siña kiko nan ta hasi, kon nan tin ku komportá nan mes. Skolnan grandi grandi tabata bai. Bos di Hubentut na American School, Prep School, nan tabata tin seshonnan di self defense pa mucha siña balor propio. Ora ku un hende ta bin ataká un mucha pa abusá di un mucha, violá un mucha, Kemey nos tin e organonan ei i aliansa ta un struktura di diferente huntu ku ta forma un moketa. Ta Pero p'esei mi ta. Gobièrnu tambe tin su forma via di SIGE, kaminda ta duna Sí. asistensia na e skolnan, pasobra básikamente nos ta papiando di dominio propio riba un kantidat di kos. Dominio propio pa bo no eksponé bo kurpa via di app ku sexting, dominio propio ku seksualidat, dominio propio riba rabia, dominio propio den bon uso di bo di bo dominio propio ki ora ta hasi kiko, kon bo ta manehá bo tempu. Ke desir di mi ta bai pone e komentario aki di Jonathan Peters. Bisa mi kua hòmber grandi un bai kas bai pue arma bin bèk tira mata. Ta foi kuater aña el a kria e karakter ei. Pasobra si e tabata tin Dios na kaminda e lo a pens'é pa laga bai i no bin bèk bin mata. E men ami si no ta kere ku ta for di kuater aña. Punto ta ku entre kuater ku shete aña e mente ta ser formá fuertemente. Pero wak un diferensha, wak kon e otro hóben si no a eskalá. No, el, el a sinta tum'é. El a tuma e sla einana pasobra el ta pensa kiko ta e kos di mas mihó, eskalá e asuntu òf e kos ku el a pone riba app a kousa e problema. I ke sirbi, mi ta kontentu dja e banda ku ate kona ku bai viral akinan ta di lamentá. Tin hende ta bisa no mand'é viral. Anto. Nos ta meskos ku avestruz. Avestruz tin ku su kabé bai santu, anto ta mira rònt dje. Nos tin di mira e kòki. Mi ta skonde p'e. Pa nos no por skonde p'e, pa nos deal kuné. Ta un realidat, pero no ta un realidat di skol. Ta un realidat ku nos muchanan, ku e lockdown, ku e telefòn, ku e bombardeo, no lubidá, bintikuater ora na kas. Muy probablemente Nan bioritmo a kambia. Nan no ta drumi ora normal ku bai skol. Kes nan ta drumi te lat, lanta te trempan. Riba kiko nan ta? Òf riba televishon, òf riba app, òf riba streaming. Konsekuentemente, tin un kantidat di kòmbersashon no supervisá ta tuma lugá. Anto nos tin di duna un forma na por hasi esaki. Esei ta e parti ei. Hende nan a pidi mi pa mi pasa laga nan wak un bia mas. Mi ta laga nan wak un bia mas pasobra e ta e ta un asuntu serio si. Mi laga wak e wak e reakshon. Wak e reakshon di esun promé ku ta bai esun anto esun wak esun ku ta filma no. Esun ku ta filma tambe ta medeplichtig pasobra e ta sa kiko e otro ta bai hasi. Anto. Bo sa, bo sa como haya reaccion internacional, no? Nan ta bisa polis mester wak e tipo cosnan aki pa nan actua, pasobra ora nos ta traha nos boli E, e koki e mester bira un manera Khalil ta bisa, den maneho nos tin di ban handle kon nos ta deal ku e koki pasobra castigo no ta e forma pa bo soluciona e problema. No. Anto, anto m'a bisa, m'a bisa ultimo biaha na minister tambe En di enseñansa, m'a papia na radio, mi di ku minister tene ki e kos aki tambe ta un parti, un trabou di kuerpo polisial. Kuerpo polisial tin ku kuminsá drenta skolnan, anto kuminsá informá e hóbennan. Kuminsá hasi inval manera ántes ta, ami a eksperensiá un inval di polis. Polis a drenta, kontrolá bo, bisa bo saka tur kos for bo tas paso kos lo por pasa. Enton e kos ei mi ta haña nos tin ku kuminsá bin bèk ku nan. Minister di ku mi, ora nos haña mèlding, ora nos duna òrdu nos ta duna, nos ta laga nan bai. Mi ta, ami ta bisa no, e no ta korekto, mester kuminsá hasiel kasi tur dia. Ata nan ta hasiel ora skol nobo ta kuminsá, ta trese tur hende n'e bin duna tur informashon. Mester tin konstansia den dje. Awor nos wak atrobe e kos. Pakiko bo ta hasié? Pakiko bo ta hasié? Anto bo ta mira e hóben a tene su man na su kurpa pa e no hasi movida di ke ta bay bringa pasobra e kos lo por a eskalá. E kos ta hopi tristu loke a pasa. Nos ta pidi atenshon formal p'e, no ku palabra, no ku e kaso individual aki, sino ku maneho pa por hasi sigur ku e komportashon akinan ta bira un no no, anto laga sige sigui hunga e ròl ke ta hunga ora skolnan habri òf no. Prepará forma pa e videonan ku sige ta traha ku nan ku nan tin, nan por, ku ta traha riba e tópikonan akinan por ser pasá rònt Kòrsou. Anto bo ta puntra bo mes dikon no hende ta pensa riba e víktima. E víktima. E ta el a bai skol awe, tur hende a mir'é. Anto nan por bis'é òf nan ta apoy'é, bis'é hey no wòri bo a hasi un bon kos, òf nan ta bis'é kobarde, kobarde, pasobra bo tin peer pressure. No lubida riba e kos ei, e peer pressure, ku ta asina tambe ta pone hóbennan aktua, pasobra nan mester keep up ku esunnan otro. Norbert E ta e ta For di 12 aña un persona ta responsabel pa su actonan, dus e mayornan di e mucha ei por haci denuncia. Si pero ora ei ya cu ni e autonan cu nos tin cu tur dia nan ta horta polis no ta cabi solucione cu hende ta biba cu perdida. Ai lego mas e casonan den corte cu ta mester a tuma lugar awor aki, m'a mira un aviso den corant, nan a bai te 18 augustus. Pa ga e aan begina? Si. Y no lubida, ami tin un, nan horta un container. M'a duna denuncia ya hasi un aña. Nan a dun bin afó, nan hòrta un container bai kuné. Ku kos den dje, danki Dios ku mi kurason ta mará na e kos ei pasobra m'a konfortá hendenan, m'a mira den nan kara ku ta hendenan. kriminalnan ta. M'a preferá pèrdè tur e kosnan ku ta tene. Mi ta tin aparatonan karu pero ku mi no a usa kinan. M'a bin ku nan fe Hulanda. Aparatonan karu. Ta tin spring, open spring, mi ta tin porta, mi ta tin tur kos. Pero mi kurason ta mara na dje. Pasobra m'a mira nan ta tira mi. M'a bisa polis tambe, nada un bin afó, reshèrshi nada un ta bin afó. Ker disi e kos di polis so no ta sufisiente. Nos tin riba wak kon nos ta krea un vangnet si pa nos por yuda nos hóbennan i si e programa aki abo Khalil komo hóben por permití via di abo komo esun mas hóben por hunga un ròl di esaki nos lo apresiá masha. Nos ta sigui ku e siguiente punto. Ah, nan pidi mi si mi ke pasa e asuntu di salu un bia mas. Ta ben pas'é. Na mi sali. Buenas noches, excelentísimo señor presidente, señor ministro de Salud, doctor Zamora. Me dirijo a ustedes por lo siguiente. Yo emití un video que se hizo viral donde le explicábamos a la población de que había que lavarse las manos más de 20 segundos y había que hacer gárgaras de sal. Le explicábamos que tenían que hacer gárgaras de sal permanentemente después de lavarse la boca, antes de acostarse y al levantarse o salir a la calle y regresar. ¿Por qué les decíamos esto? Porque ya sabíamos el mecanismo de acción de la hidroxicloroquina, que era que iba al alveolo, modificaba el pH y el virus moría. Solo por modificación de pH, porque no existe viricida. Entonces, al hacer usted gárgaras de sal, obviamente que iba a cambiar el pH de su garganta y el virus no iba a reposarse para replicar. Hasta ahí todos felices y contentos. Pero ¿qué pasó ahora, hoy, 3 de abril? El diario El País acaba de publicar un trabajo de, una, de, la, de Alemania, de una prestigiosa universidad alemana hoy, y que dice literalmente, muestra que el virus no solo se multiplica en los pulmones como el SARS 2002, sino que también se replica de una manera increíblemente activa en la garganta durante la primera semana. Esto es extremadamente importante. ¿Por qué? Porque si usted ordena que a partir de mañana, señor presidente, señor ministro, con ayuda de los periodistas nacionales y regionales, hacemos un llamado a que toda nuestra población comience a hacer gárgaras de sal tres o cuatro veces al día, cambie el pH y esto se llama una cinética de orden cero, permanentemente toda su boca y su garganta va a tener un pH alcalino y el virus no se va a reposar. ¿Por qué es importante atacar esto en la primera semana o como se encuentran las personas? Porque va a evitar la replicación del virus. Porque cuando yo en la primera semana soy un paciente asintomático, entonces alterno, salgo a la calle y a mucha gente voy a contaminar. Si hago las gárgaras de sal seguido, como corresponde durante siete días, el próximo domingo la pandemia debe estar bajo control en el país solo haciendo gárgaras de sal. Por esta razón, a usted, señor presidente, a usted, señor ministro, hago un llamado e invoco a todo el pueblo peruano a hacer gárgaras de sal cuatro veces al día, con la finalidad de cumplir el estudio de esta prestigiosa universidad alemana que ha demostrado que durante la primera semana el virus se instala en la garganta y replica, como ellos mismos lo dicen, increíblemente activa para posteriormente invadir sus pulmones. Entonces, si lo mantengo a raya, no va a haber reproducción de virus y no va a haber infección de los pulmones. Así de facilito. Por eso, señor presidente, querido pueblo, como siempre les digo, este partido lo gana el pueblo y ahora usted, señor presidente, tiene la inmensa oportunidad de salvarle la vida a los 32 millones de peruanos. Y lo que es más, le digo, usted puede hacerle una consulta a los viejos doctores médicos egresados de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos entre el año 45 y 55, mis maestros, a quien tantos quiero y estimo. Ellos me enseñaron cómo en esas épocas se recetaba solamente las gárgaras de sal para evitar todos los males a la garganta. Y esa es la esencia de este mensaje. ¿Por qué? Porque cuando decíamos de la hidroxicloroquina y la citromicina, a 12 soles el tratamiento por paciente era muy barato. Y ahora es mucho más barato evitarlo. Solamente con gárgaras de sal, sal común, Toda la gente lo tiene en su casa, hasta los chinos. Por eso es muy importante que todos hagamos gárgaras de sal. Señor presidente, señor ministro, les invoco el llamamiento y desde ya muy agradecido. Tengan ustedes muy buenas noches. Solo gárgaras de sal. Usted agarra un poquito de sal y se lo toma en su boca. Esta sal se va a humedecer y usted va a tener todo resuelto. Y es muy, pero muy fácil. Les voy a explicar. Ahí está. Ustedes ven la sal ahora. Ahí está la sal. Se unta. Suficiente. Ya está. Ya está. No está. Se arroja. Y ese poquito de sal disuelta que le quedó en las paredes de su boca es suficiente para mantener en salmuera todo su tracto respiratorio garganta superior. Y el virus ya no puede venir y reposar. Ya no puede penetrar mi célula porque mi, mi garganta está en una salmuera permanente, en partes por millón de sales disueltas. Y eso es suficiente para mantener a raya los cuatro días que posiblemente si me han infectado en virus, con el virus, no va a poder resucitar, no va a poder penetrar mi célula, no va a poder incubar, no se va a poder reproducir y no voy a hacer la enfermedad. No se repetí pena nan komprondé bon. No te guli e salu no. No te guli e salu. Anto laga nos ban pone punto nan kla no. E ta bisa dikon puntra e dòkternan bieu. Pero ban puntra Payo Scope. Payo Scope a kaba di saka un ku ta dòkter tambe di Kòrsou ku ta ripitiendo ku awa di laman ku ta awa di salu ku hopi bia grandinan ta bisa bo bai laman bai hecha e verkoud einan. Jorge bo garganta sak'é, e tiende ta bisa, ami komo mi ta alérgiko mi ta hal'é den mi nanishi pa e sali bin bèk fe mi boka. Ke desir di, no konfundí, kòrda ki nos a bisa, manipulashon ta en bes di tene e focus ariba un konseho ku ta haña ku ta por nada, ke no ta kosta nada, ku bo ta kue e salu pa bo hasi bo boka alkalisá, paso promé ku e virus yega bo pulmon e mester ta den bo boka. Anto e ta bisa e dòkter, esei ta pa nos amigunan ku a pèrdè e konekshon ku spañó, e ta bisa ku p'e yega den e pulmon e mester pasa boka ku garganta. Anto ora abo ta asintomátiko, bo tine, bo kurpa na e vírus, a ataká e vírus, bo kurpa a reakshoná kaba kontra dje, e no ta afektá bo, Bo no sa ku bo tine, anto si bo ta gòrgel bo garganta i e otro ta gòrgel su su garganta tambe ku su boka tenan, bo no por transmitié mas. Bo ta kuminsá asina un siklo pa evitá e transmishon. Ami ta bisa mas mihó bo ta ku esaki. E punto ta ora bo sak'é, bo ta sinti ku bo boka para un ratu bo ta bai wak e tèst e, bo ta bai sinti ku e boka no tin baf, no tin nada, e boka ta limpi limpi. Anto bo tin nada di pèrdè pasobra bo a wak otro, bo a wak e manipuladornan bisa bo ya pero abo ta dòkter, pero e shon si ta dòkter, ami no ta dòkter. Pero Payoscope si ta dokter. Grandinan no ta bobo, pero nan si tabata sa. Ke ta sirbi? Bèrdat ta, ta fásil bisa abo no ta dokter. Kiko dokternan por lo general ta hasi? Bo ta bèl'e, Ey dokter, ki bo ta bis'é? M'a sinti kishi kishi na mi garganta. E ta bisa bo, Wanta un dia, bèl mi mañan. Mañan bo ta bis'é, Ey, m'a kuminsá tosa tambe. Ke si ya kaba, e virus a kuminsá move bai den bo pulmon. Awor si bo ta kòrta bo garganta ku e awa ku salu einan, en bes di no hasi nada e dia ei i e di dos dia òf ora bo a bai haña e sita pa ku hasi PCR test ta di tres ku kuater dia, abo ta den akshon kaba pa evitá esaki. Anto Esei ta loke nos ta hasi nos mester pregunta. Pasobra nos por wak e maneho beki. o ku Angelica, pasobra tin un ansha i un miedu kompleto pa tratamentunan alternativo ku a ser responsabelmente probá ku e ta eksitoso, mas barata i tambe mas efikas asta pa usa dòkternan di kas den un proyekto na na Hulanda. Pero nos lo bin ku mas di esei, no pa kita e éksito ku tin di bakunashon ku a yega kasi 57 mil, ku mi ta felisitá nan p'e. Ohalá ora nan yega 85%, nan sali ku e buèlta ku nos a mira awe. Awor nos a ban bakuná mucha tambe, ke desir di nos tin di wak bon kon e kosnan ta eskalando. Tiki tiki nan ta lòs un kantidat di informashon ku nos no ta tin. Ata kinan, tin un hende ta bisa un kos importante. Hopi hende no ta gòrgel, ora bo ta gòrgel bo ta limpia tur kos ku a bia afó, hopi bon, laman su awa tambe ta bon. Kese hopi hende no ta gòrgel, hopi hende ora nan laba djente nan ta laba nan lenga, pero te esei ta, bo ta laba djente, bo ta laba bo lenga, anto bo ta gòrgel. Te gòrgel ta permití bo bai tras dèki nan, ta nèt e kaminda ku segun e dòkter aki, einan e ta bai reprodusí promé ke ba bai pa e pulmonnan. Awor si no ta asina i sali kontradisiendo, sali kontradisé Pius Koop. So Pius Koop ta un hòmber responsabel, lider di partido man. Pero nos no ta tende ni esei ni e otro. Anto bo ta skonde informashon ku kos ku por ta sirbi. Pasobra tin bia bo ta bo ta buska e solushon. Mi ta duna bo un ehèmpel. Den den negoshashon m'a m'a siña ku si e ophetivo di pone un dos bòter di jam den un di nan bo ta sera un habeha, sera e tapa, den e otro un muskita, sera e tapa, pone un lus nan tras, e abeha, komo e ta pensa ku e ta e universitario den e bestianan, esun sabí, e ta bai kaminda, e ta bai n'e bòter, e ta bai n'e tapa, e ta bai n'e bòter, den e bòm einanan kaminda lus ta sende, pasobra e ta pensa, kaminda tin e lus i mi ta sali. Awor, e muskita sinembargo, asina bo hasi habia e tapa, e ta hasi e ta bai afó. Awor e manipuladornan ta bisa bo, sí, pero kon, kua método el a usa pa sali afó? No, shona. E punto ta ta kua dje dos bestianan ki ta sali afó mas sigue. Anteori ta e muskita. Kon? Mi no ta papia lenga di e muskita, pero e si a haña su libertat. Anto tin bia ta nèt esnan ku bo ta balotá ta bin ku solushonnan práktiko, pero meskos ku e mucha ta para tuma su sla, no, nos tin di para tuma tur e sabiduria djaya bandanan keriendo ku ta e sabiduria ei so ta e omnisapiente. Anto nos ta mirando tiki tiki ku mas i mas hende ta poniendo preguntanan clave tocante di maneho, no pa bay contra di ningun hende, laga mi duna bo un hoben, so nos ta balota nos hobennan eh, wak si mi a subié, no esey no a subi, Rubek mi ta subié, Angelica, Mi t'ey. Drenta den e parti di di Jan Huurman ku bo a entrevistá, kiko tabata e. Bo sa, Tico, ayera promé ku nos sera programa m'a bisa ora ku nos ta papia riba temanan di ekspertonan di otro pais, nos mester wak e kos aki koló, anto trata di keda neutral i collective kon nos ta retené informashon ku ta bini. Pasobra henter e asuntu di kiko Jan Huurman a bisa di dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, a bira un foke di diskushon riba Facebook. Anto esei riba su mes ta algu ku bo sa ta lanta emoshonnan. Wèl, mi ta papiando ku Jan Huurman sigur sinku aña kaba mi konosé aki na Kòrsou. Anto semper e ta un hende zwart-wit, en tin grijs. Te men, ora mi reklam'é un kos, e ta bisa mi e kos aki ta asina, señora Paris. Semper el a hasi su trabou bon, anto anta ken ta ami ta pa defendé. Tur hende sa kon Jan Huurman ta i kiko e ta para p'e. Ayera mi a trata masha hopi pa mi hañ'el pasobra mi gusta puntra e e hende ku a bisa, anto mi gusta supuestamente ku aparentemente. Anto m'a puntr'ele, Jan, ta bèrdat bo a bisa sierto kosnan di dòkter Izzy Gerstenbluth? E di, Angelica, mi ta splika bo asina aki. Anto el a hiba mi mesora na aña pasá ora ku Jan Huurman a bisa mi, Angelica, si Kòrsou i tur pais no praktiká e containment manera mester ta i tuma medidanan drástiko, e covid ei ta bin bèk. Mi ta kòrda ku aña pasá mi a papia ku Stanley Mario Betrian riba mesun kos, anto el a papi'é den tur sort di manera ku mi. Si nos no kue medidanan rígido, severo awor, nos ta bai haña nos den hopi problema. El a bis'é promé ku e pandemia a wòrdu deklará ofisialmente. Awèl, esaki ta loke Jan Huurman a bisa riba tur e blablabla di Izzy Gerstenbluth. Ja, je hebt, de vraag ligt op dit moment, denk ik, heel ruim op tafel. Hoe moet je de situatie in, op Curaçao nu beoordelen? En vergelijk ook met, met een jaar geleden. Ja, kijk, de basis is, het virus is er, het virus gaat niet weg. Ook met vaccinatie zal het virus nooit helemaal weggaan. En wat Curaçao in de beginperiode heeft gedaan, dus een jaar geleden, is snel de grenzen gesloten en daarmee het virus redelijk buiten gehouden en daarmee ook de infectie op het eiland laag gehouden. Nou, dan lijkt het alsof je heel erg succesvol bent. Maar ik heb toen al gezegd, en al mijn interviews kunnen nagelezen worden, ik heb toen al gezegd dat dat alleen maar wachten is op een volgende golf. Want op het moment dat je dan de grenzen weer open doet, dus toeristen binnenlaat, grensverkeer, vliegverkeer binnenlaat, dan komt het virus hoe dan ook binnen. Dus ook wat er nu gebeurt en nu gebeurd is, is wellicht voor een deel te verklaren door de verkiezingen. Maar het allergrootste verklaring is dat Curaçao, omdat ze zo lang de grenzen dicht heeft gehouden en zo lang heeft dicht kunnen houden vanwege de steun uit Nederland, er een, laat zeggen, een bevolking met obesitas, met diabetes, met hypertensie, heel gevoelig voor het virus. Het virus komt binnen in een bevolking met een lage immuniteit. Ja, dan krijg je een explosie zoals deze. Nou, en laat ik dan ook helder zijn. Kijk, als de infectie heel laag is, internationaal gezien, en dan wordt vervolgens degene die aan het hoofd staat van de bestrijding, Izzy Gerstenbluth, bewierookt als grote held, dan is dat maar voor een deel terecht. Dat heb ik ook al eerder gezegd. Want ja, dan zou je ook kunnen zeggen, nu is Curaçao koploper in de hele wereld met infecties. En dan zou je opeens Izzy Gerstenbluth zou in plaats van een held een antiheld zijn. Ja, zo scherp ligt dat niet. En eigenlijk zie je overal in de wereld dat iedereen probeert op een andere manier te bestrijden. Maar ja, aan het eind van het verhaal is het toch dat elk land zijn besmettingen krijgt, ja, waar je op kunt zitten wachten. En wat er nu gebeurt met Curaçao, daar kun je op zitten wachten. En ja, ook dit zal voorbij gaan. Dat is een kwestie van tijd. Maar ja, wat er nu gebeurt is heel vervelend en heel onhandig en had voorkomen kunnen worden. Sí, un kuenta kla. Mi pega su tras mesora e video aki di un hóben, no, ku ta indigná. Pasobra e ta bisando, e no ta sientífiko, pero wak kiko e ta bisando. Rumannan den Kòrsou, felis Bièrnè Santu, felis atardi, felis anochi ku tur pareu. Wèl e video aki mi ta trae den purá pa hendenan ku a pèrdè memoria, pa gobièrnu, pa tur e hendenan den Kòrsou ku ta bisa ku ta yu di tera su falta, paso nos ta riba kaya, nos ta aki pariba pabou ku covid a bira asina èrg. Wèl nan mi refreská bosan tur su memoria un ratu. Bosan ta kòrda ku den kuminsamentu ora covid a bin den den mundu, Kòrsou a pone un process in place kaminda nan tabata isolate òf check tur hende ku ta drenta Kòrsou promé ku nan haña un pèrmit di drenta. Bosan ta kòrda e situashon kaminda ta tin un hòmber ku a drenta Kòrsou, nan a pon'é den hotèl. Nan por hañ'é pa dos dia largu, despues nan a bin paresé. Bosan ta kòrda ku ta tin un avion di ekspertonan, médikonan ku a bin Kòrsou ku supuestamente ta tin ku yuda Kòrsou, ku nan a detektá ku hende riba e buelo, aunke nan a hasi nan covid test promé ku nan a bin tabata tin covid, nan a manda henter buelo bèk. Bosan ta kòrda? Ke men den kuminsamentu ta tin un process in place kaminda nan tabata scan, detektá i test e hendenan ora nan yega Kòrsou promé ku nan por drenta den e pueblo. Kòrsou no ta tin kaso, manera Dòkter Izzy ta bisa, flat curve. Bo ta kòrda? Di ripiente a kambia e process. Hulanda dikta ku Kòrsou su aeropuerto ta keda abrí i nan a kita e proses di scanning aki. Awor ki diripiente 72 ora promé ku bo buelo so bo mester hasi un tèst. Kaminda ora bo kabe hasi e tèst di 72 ora ei, nun hende no ta obligá bo di isolate, ke men bo ta keda kana hasi loke bo tin ku hasi durante di 72 ora promé ku bo subi buelo, ke men bo por bin ku e covid Kòrsou. Nun hende no a chèk nunka mas. Dikon nan no hasié? Pasobra nan a mira ku durante di un aña hopi hende a mustra ku nan no lo bakuná. Mayoria hende su opinion ta ta ku nan ta konfia e bakunashon. Awel pa haña bo, pa pone bo den un huki pa bo bakuná, mester kria pániko. Anto esei Kòrsou su gobièrnu a hasi efektivamente. Dikon? Pasobra nan a laga e portanan abrí di un manera ku tur hende ta bin i hasi deshasí. Hendenan a bini, nan no a keda ku e proses ku tabata suksesful den kuminsamentu pa prevení i kuida i salbarguardiá yu di tera su bida i salú. Nan a kit'ele. Dikon? Pasobra awor ku bo ta den pániko, awor ku tin tantu morto, awor ku tin tantu enfermedat, kiko mayoria hende ta hasi? Nan ta bakuná. Ke men Kòrsou, e gobièrnu, e morto, e hendenan malu, tur ta riba bo responsabilidat. Pasobra bo hasi el konsientemente, pasobra si bo ta tin un proses den kuminsamentu ku tabata suksesful, dikon bo a kambi'é? Splika. Bin bisa e pueblo dikon bo a kambia un proses ku tabata scan e hendenan den kuminsamentu. Pasobra esaki tabata loke bo tabata ke. Dikon? Pasobra si mayoria hende no bakuná bo por bin ku green card, bo por bin ku e green passport manera nan ta bisa aki na Canada, na Merka ku tur kaminda ku ta bai ta efektivo ku bo por biaha sin dje, bo por bai un wega di beisbòl sin dje, bo por hasi tòrna, bo por hasi bolbe. Bo ta birando e pueblo kontra di otro, kontra di esunnan ku ke bakuná i esunnan ku no ke bakuná. Pasobra bo a kria pániko. Bo sa mester Criminal charge mester tin contra di bosnan, pasobra e mortonan, e hendenan malu mester ta riba bo consenshi gobierno, riba bo consenshi. Bo nochi paga luz feliz biernes saltu, anto atrobe m'a refresca bosan memoria. Sí, anto ora bo ta manipulá, bo ta bisa, ya, pero e mucha hòmber aki no a studia, pero e no ta bobo, el a opservá. Anto, ami tin un problema grandi ku e palabra oprimí informashon ku mi ta mira hopi ta tuma lugá bou dje nòmber bisa un kos ku ta fake news. Pasobra kada hende, meskos ku tin kada loko kon su koko, kada hende tin derechi riba su opinion. Ha? E sa di su so bay protesta, e tin derecho riba su opinion. Entonces ta poco hende por haciele. A ta mirando walking casualmente riba nos site. Ta un homber cu Kòrsou conoce. E homber ki Jonathan Peters. Su so a sali en bay bisa, abo ta cobarde pa bo no bay manifesta. E no tin sentido, e no tin sentido pa bo bay haci típico asina. Manifestá, el a manifestá. Ke desir di ku si bèrdat e vírus no ta bai desaparesé, e ta keda pa semper. Ta nifiká e negoshi finalmente ta pa bakuná bo dos bia pa aña. Anto ora e e si gobièrnu bin ku remedinan genériko pa baha su gastu, e tin di chupa e prèimo pasobra awor ki ta Hulanda ta bin ayuda, pero mañan mes tin di paga pa 160 Ok, no 160 mil hende, plus e indocumentado, be, bisa 30 dollar ku tur e importacion, bo sa ta cuanto sende ta bai ta riba nos presupuesto anual? Paso companianan dicta esey. Esey ta djis a a masa. Laga mi pone hendenan ta duna un par di, prome ku nos tin Raul Dawen tambe ku Frans nos tin a mustra bon bini, laga mi pone. Ah, e, e kos di e mucha tòg a molestiá hopi hende i sa. E kondukta di alumno aki ta hopi malu i bèrgwensa. Mi ta haña ku e víktima a komportá su mes ekselente. Dios bendishon'é. Ta bon pa pa wak dikon e mucha por a komportá su mes asina trankil bou di un menasa asina fuerte. Um, um, nos tin, ah, um, Aurien Engelhardt ta bisa, Kiko, vos un kuchara di zeta di koko spula bo boka kuné pa 15 minüt, tambe ta mata tur bakteria den bo boka esei no ta sa i lo bo no tin problema ku dentista. Hopi interesante. Uh, Ada Lopez ta bisa, loke nos tambe yega bisa, Jorge ku uh, George Curiel tambe, Jorge ku baking soda i, i lamunchi Tambe ta kuater sinku bia pa dia sigur anto si el a kishikí den bo garganta mas tantu bia ke desir esei nos a pasa e video pa bo sa anto kòrda ku hopi hende no ta kòrda garganta awor mas ku nunka i bia bo ta bisa mi boka ta limpi mi ta dal bai pasobra mi tin otro ku e hasi kòrda bo garganta awor mas ku nunka ta importante pa nos kòrda nos garganta nos yama bon bini si. Sí, sí, Angélica. Um, promé ku nos sigui riba e tema ei ku pa mi ta masha importante, mi ta mira invitadonan kaba mòru, bon dia. Un felis mainta pa bosnan. Tur kos ta bon, bendishon. Eh, e otro parti di meneer Huurman, por ta bobo pas'é un otro bia, ta e, el a duna mi komentario tambe riba e parti di ken ta disidí riba obligashon di vakunashon. Anto el a bisa mi, ta bon pa tur hende sa, no brua PCR test ku vakunashon den otro. Ta dos kos apart, don't mix them. Anto mi ta esei ta un punto tambe masha bon ku el a para riba, pero bo por pas'el despues, pasobra tin otro tema ku ta masha importante pa nos papia riba dje aumenta. Sí, mi ta keda pa sí. Anto e, e nos papia di vakunashon, kòrda ku ta un tratamentu médiko kaminda ku angua ta duna bo e medisina mRNA di di Moderna òf di Pfizer. Kòrda ku ta un enter e ta. Nan ke yama e bakuna. Un prekia. Un prek. Hasta nan a bisa dilanti di korte pa exigí pa nan no yama e bakuna, pasobra e ta un tratamentu nobo ku ta via di angua nan ta injektá bo loke nan ta pensa, nan siensia, ku e nanoteknologia, ku esei ta bai yuda e kurpa trigger i para kla pa si e haña covid. Anto aya banda bo tin e tratamentu bieu ku ta bisa sòru pa bo no haña covid, sòru pa abo kuida pa bo no haña covid. Anto nan ta bisa bo no, nos ta bai pasa bo sea ku bo tin nen òf no tin nen nos ta pasa bo boa tòg. Anto esei ta trese hopi pregunta serka mi. Pero ya, mi ta kontentu ku nan ta bai yega den e kompetensia pasobra di repente nos a bira manera den wega futbòl no. Kòrsou ta mihó ku Hulanda, Hulanda ta na tantu, Merka ta na tantu, ata nos No, nos ta e showcase, nos ta e showcase. Awel, Da mare sabi Merka, ku Hulanda òf kualke un yega 85% òf manera nan ta gaba Israel ku tin 60%, pa nos mira si ta bèrdat. Si ta bèrdat Israel por bai hasi karnaval. Si bèrdat Israel ta bai abri, si bèrdat Israel ta bai regla su asuntunan di manera ku e preshon di lockdown ta kita for e pueblo. Anto, nan mi djis mustra esaki pasobra ta manera nos ta den eksperimentonan antes no a kue bo ta siña e makaku un kos, bo ta kue ora si'e bo ta dun'el un bakuna. Wak wak openingsplan stap voor stap meer mogelijk e graphic designers nan ta pone stap uno, stap dos, stap tres, stap kuater, stap sinku. Bo sa kuantu dje esaki Hulanda so a traha for di for di oktober aña pasá? Masha hopi mes niun kumpli. Anto bo sa kon nos ta yama e tipo di kos aki nan? Neuk me plaatjes, engaño. Tene nan ta tene bo dilanti pa pa despistá bo pasobra tur hende sa di bisa ke koki Hulanda lo no por yega e stap ke ke hasi ku na mei e ta habi. I meskos Kòrsou ta bisa bo, nos ta yega kinan Hulanda ta bisa kon i kuando nos bakuná 80% dje poblashon anto ku e virus no no transmutá, e virus no bira un otro virus ku nos. Nos sa kon ta traha. Anto nos a mira kaba, kada bia e virus ta keda hasi esei, anto nan manda bisa, dòkternan manda bisa World Health Organization, paga tinu ku no juist pasobra bo ta bai enter e hendenan einan ku e virus ta bai transmutá den un monster ku nos lo no por kontené a ni ku kualkier kos ku bo ke bin kuné, ni ku veneno. Khalil, tuma over pa mi ku bo amigunan ku ta trata. Yes, um, awor aki esnan ku ta sigui nos riba um, plataforma di Facebook, nos tin invitado señor Raúl de Wind i tambe señora Sheila Alberto. Um, señora Sheila Alberto ta di parti di Bos di Hobentut, anto nos tin Paul de Wind ku tambe ta un representante di Bos di Hobentut. Um, felis minta. Bon dia, bon dia. Sí, bon dia di mi parti tambe. Sí, nos a tuma nota, danki pa e invitashon un bia mas, danki di a aseptá nos invitashon. Mi ta kere, e promé kos ku mi ke toka tur tópiko na dje ta henter e video ku ta sirkulando, mi no sa si bosan tambe lo a risibí e video, anto nos ke na un banda pa e komunidat tambe sa ku boso di Bos Hubentut a haña e video anto anto bosan reakshon riba e video aki. Bon, e reaccion ta un video penoso, doloroso mi ta kere pa e mama y tata di e mucha cu ta tuma e sla, pasobra ta un bofta wanta den su cara, un falta di respet pa e mucha, un falta di respet pa loke cu ta ser humano, anto con nos por tin un hoben yong ta trata un otro hoben di tal manera. Nos mester puntra nos mes kico ta pasando, anto riba dje nos ta film'é, riba dje nos ta expose manera ta algo bon nos cabeza ta haciendo. Men Nos opinion ta ku ta algu farfelo. Mi ke bisa bo mesora nos ayera ora nos a tuma nota di e video, nos a manda e video tambe pa polis. Nos tin kontakto ku diferente polis den nos app i tambe meneer Zwerwer. Nos a tuma kontakto ku nene. Nos a ma eigenlijk nos a tuma kontakto ku diferente hende pa pone nan na altura kiko nos ta bai hasi awor. Pasobra mira i tuma nota no ta sufisiente. Ya, kiko no kon nos ta akshoná riba e tipo di aktitutnan aki di nos hóbennan? Kon? Ya. Bon dia atrobe. Manera Sheila bisa ta un situashon hopi lamentabel. E video aki a wòrdu grabá pero probablemente promé ku nan a kuminsá graba tabatin un pida kaba, un suseso kaba. Anto mester wak kiko e suseso ta ta kome i bebe. Mi ta kere, mi no sa kiko e skol Kua medida e skol a tuma ku e kaso aki, pero mester wak ta kiko a kuminsá e kos, anto kuantu e kos aki tin ta andando, anto kiko a okashoná ta ta importante, anto kiko ta laga un hóben pensa ku e por hasi asina aki ku un otro hóben, ki tipo di edukashon, den ki tipo di ambiente e ta lanta ku ku e por pensa ku e tin e derechi di trata un otro hende asina. Kende un kos e ta wanta ta nan ta bisa wanta ta pió ku moketa ta ta e ta hopi denigrante ora bo ke denigrá un hende bo ta dal e wanta bo ta dal e moketa. Anto ya mester wak ta kiko ta e origen anto mester mester tuma medida pa pa e kos aki stop. Hopi dje kosnan aki ta pasa nos tin hopi eksperensia trahando ku hoben pa años kaba anto nos sa ku tin hopi dje kasonan aki anto ku mayoria dje kasonan aki e hoben òf e mucha no ta bisa niun hende no ta bisa su mama su mayornan no ta bisa niun hende ta keda kuné den silensio pa hopi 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 tempu tin bia te ora e bira grandi anto ora e bira grandi e aktonan aki tin konsekuensia ketu bai ta e tipo di kosnan aki ta buta ku e hendenan ta bira grandi anto nan ta bai kometé aktonan violento òf nan no por nan mester di ayudo sikológiko pa kontené nan nan rabia keseinan. Tambe inseguridat pasobra den momento ku bo ta wòrdu tentá Mi tambe wòrdu tentá na skol, ke men e parti inseguridat ku ta krea den bo. Awor den mi kaso mi ta tin un tata masha balente, anto mi tata semper ora bo ta wòrdu tentá e ta mustra bo bèk ku ta un hende insigur ta tenta bo. Un hende ku ta ku ta lèk na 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 outoestima e ta tenta bo. Ya, anto ora ei e ta kuminsá boost up bo outoestima komo mucha. Ke men bèrdat loke ku Raul a trese dilanti, e doló ku e ta laga patras den bo komo mucha ta inkreibel. Esei ta e motibu paskiko nos no mester aseptá violensha kontra di mucha, tèrmentu kontra di mucha, tentamentu, kon ku nos ke yam'el, ta algu ku nos mester kondená i para kontra di dje. Awor boso ku ta den e organisashon, boso ta traha ku hóben, boso bosan Shaila tin, si mi no ta erá, Raul tambe ta forma parti di brigada di seguridat. Mi no sa ki kiko ta e informashonnan ku bosan ta duna e hóbennan tantu na skol, pafó di skol tambe, kiko ta lokual ku boso tarea ta komo Bos di Hubentut pa informá e hóbennan? Mi sa kiko bo por splika mi di e parti ei? Bo, mi ta forma, mi ta forma parti di Brigada di Seguridat di Formashon ke Dubai, pero mi no ta komandant mas, mi a retira komo komandant, awor aki ta Derrick James ta komandant. Pero komo miembro di brigada mi por bisa ku Pa fo'i dia brigada kuminsá, lokual nos ta hasi, nos ta purba train nan físikamente di mes pa nan ta fuerte físikamente i salú, pero tambe mentalmente, emoshonalmente siñando nan ku nan tin balor. Bo mester pensa bon di bo mes, e promé hende ku tin ku pensa bon di bo mes ta bo mes. I niun hende no tin derechi di bin, kon ta bisa, ofendé bo, insultá bo, laga bo sinti ménos. Bo no tin mester di sinti ménos pasobra bo tin balor, Dios a traha bo, anto Dios no ta hasi fout. E tipo di kos ei nos ta hinka den nan den nan mente ku bo por tur kos, ku bo tin potensial, ku bo tin balor, tur e kosnan ei nos ta keda ripití, ripití, ripití nan. Paso wak, nos tur sa un mucha chikitu sega su mayornan, e mayornan ta ta bis'é ku Sinterklaas a trese regalo pa bo. E mayornan ta bis'é ku Bo hasi koe bon mucha, kos bon ta pasa bo. Lokual e mayor bisa, e mucha ta kere. Te mende ora e e mayor òf otro hende grandi ku tin influensha den su bida bis'é, bo ta mahos, bo no ta sirbi, mare bo no tei. E kosnan negativonan ei tambe e mucha ta bai kere, anto e ta krese den e kos ei. Lokual ta pasando hopi bia ku Hopi mucha, hopi mayor, sorry, hopi dje hobennan ku ta kometé e tipo di aktonan agresivo, violentonan aki, ta den e kos ei nan ta pasa. Sí, anto a papia bo a puntra over di e pida di drentamentu di skol. Nos tin e proyekto ku yama KGS, Kibrando e Gruponan Silensioso. Bou di e proyekto ei ku no tin nada di haber ku brigada, Pero ku Bos di Hubentut su proyekto ke ta drenta skol kuné, pasobra Brigada ta un proyekto òf un programa, anto bo tin diferente programa na Bos di Hubentut. Anto Kibrando Gritonan Silensioso bou di dje tin diferente, laga nos bisa subprograma, anto un di nan yama Buildings Boys Empathy. Ya, um, kaminda nos ta traha direktamente riba e mucha hòmber i laga e mucha hòmber krea empatia pa otronan, pa otro ser humano. Ya, pasobra e promé kos ta kon bo ta mira bo mes bèrdat, manera Raul a bisa, anto bo ta stima bo mes, bo ta apresiá bo mes, anto ora di realmente bo ta stima bo mes, bo no ta hasi otro daño. Pasobra tur kos ta kuminsá na bo mes. Ya, e ta kuminsá na bo mes. Ke man kon bo ta mira bo mes? Ora bo para den spil, kiko bo ta mira di bo mes? Ki kon bo ta apresiá bo mes? Kon bo ta papia di bo mes? No, mi kier sa e tema aki ta sumamente interesante. Laga mi kuminsá na bisa bosnan ku e plataforma aki semper bai na bosnan disposishon pa nos por sigui kòmbersá esaki anytime ku bosan ke. Mi ta reservá henter e dos ora pa bosan. Bo a tende un komentario komo si fuera nos ta kritiká kritika. Ami splika bo kiko ta definishon di kritika. Tin 66 sinónimo pa loke ta kritika. Kòrda ku nos a kuminsá ku e palabra manipulador. Manipulador ta kuminsá kita e focus for di loke un hende di bon kurason ta promo di hasi, ku ta entre otro komo opservador mustra bo loke e ta wak, ku preguntanan si e ta mirando bon, si e ta haña konfushon òf si tin otro splikashon pa esei. E ta monitoreá kos ku nan ta skonde pa abo na kas, nos ta monitoreá. Paso ni den radio ni na televishon bo no ta haña nan i sigur no den e kanalnan ofisial. Kòrda ku un kanal ofisial nos bisa ayera, kanal di gobièrnu ta bisa bo e kos for di punto di bista di gobièrnu. Kanal di un empresa ta bisa bo e kos for di punto di bista di e empresa. Ta p'esei bo ta trese diferente hende den kòpnan. Tal bes riba sierto tema nos ta eksperto. Den turismo ami ta eksperto. Anto ami por papia ku outoridat, anto mi por mustra bo tambe ta kiko ta e kosnan ku nos ta hasiendo, anto kon nos por bai mas mihó, òf mi ta trese hendenan ku tambe por bin splika. Outoridat, e outoridat di e reputashon di tur hendenan ku nos ta trese pa por sirbi kasi komo árbitro pa bisa tende ki e loke nos a wak, nos a pensa mes pa hasi video si òf no, pero nos a haña ku E ta importante pa nos pas'é pasobra tin un kos mas grandi, manera bo sta bisa Raul, ku un kos a bai promé, bo ta tende tambe un kuenta un app, un kos a bai promé, anto ta tur e dos partinan kinan bo mester gana pa bo komprondé i pa bo sak'é komo un lès, pasobra mi no ta kere ku straf di legal so ta sufisiente, pero ta bon si pensa ku fuera bo tin 12 aña bo ta para responsabel legal. Ker desir di e mayor djesun ka dal wanta ei no. Ariba sierto momento e ta den un problema pasobra te ta responsabel pa e mucha pa su akto. Nan ta konsider'é komo su responsabilidat i hues por investigá su komportashon na kas pasobra korektamente un hende mustra por si su komportashon ta malu ke por pèrdè e outoridat riba su yu di manera ku nan ta separ'é for di dje. Nos ta eksponé kosnan, nos ta komentá riba kosnan, nos ta skibi riba e kosnan, nos ta mustra kosnan. E diskushon ka lanta tokante un doño di empresa ta bisa e trahadó ku si e no bakuná e no por entra. Fe siman pasá nos a trat'é ke ta na kaminda. Nos a trata e echo di e pasport di bakunashon ke ta na kaminda pa Kòrsou tambe. Nos a trata e echo di e obligashon di bakunashon. E tambe ta na kaminda. Awor, bo por bisa ta kritiká, mi ta kritiká. No, nos ta buska e desishonnan hudisial ku ta tuma lugá pa bo ta na altura di dje ora e kosnan pasa pa nos komprondé ku ta kuestion di puntra un minister so, ey, ta bin un bakunashon, un pasport di bakunashon, sa bo aki no, pero afó si por bin kuné. Nos a mustra bo ku afó ta bisa ku no por bin kuné. A no ser ku bo kuminsá kambia lei. A no ser ku yega na e momento ku nos ta strep tur hende di nan lei. Ke desir, bo no tin ningun derecho mas. Montaña ke ta parse un tiki tempu di katibu ku bo no tin ningun derecho mas. Awor si abo no tin problema kuné, fantástiko. Pero nos si tin problema kuné. P'esei nos a kontento Raul ku bo sant'ei. Pasobra nos tene un tema sumamente importante anto Kiko mas nos ta falta? Bosan ta hasi bosan granito, ta kòrta bosan supsidio, bosan por hasi ku tur boluntat. Mas ku mes forsa, bosan forsa awor kon ta para ku un maneho ariba plan nashonal. Pasobra nos tin un problema di parenting, manera bosan a bisa, ku muchanan ta sali den estado muchu tempran, taña yu sin e hòmber, dos hende, ku dos hende mes tin bia bo ta manda kabes, pasobra kada un yu ta un yu ku su karakter. Dami wak boso punto di bista riba e tema mas grandi ei. Bon, riba e parti di e plataforma mas grandi nos tambe ta partisipá na e plan nashonal ku nos a yuda Aliansa traha. Riba e parti spesífikamente di hubentut, mucha i hóben. I e pida tambe ku nos a sera akuerdo ku tur e schoolbestuurnan. Ke men luna pasá nos a firma ku tur shete schoolbestuur kaminda e proyekto kontra abuso di mucha ta sigui den skol. E tabata ta den skol kaba. Ku na promé lugá ba kibra ku tabú. Pa bo por papia over di tur tipo di situacion di violencia. Pasobra concientisa, awor aki nos ta usa e media social aki pa nos concientisa, pasobra hopi bia nos ta comete abuso sin para keto cu nos ta cometiendo abuso mes. Na e manera cu nos ta papia cu otro. E abuso verbal. Ku hopi mayor ta kometé abuso verbal ku nan yu, anto ora bo puntra nan ku abuso sa pasa, no, ami no, mi sa abusá di mi yunan, pasobra hende ta kere ku ta dalmentu ta abuso. Of, no, asta, laat mi bisa, asta e manera ku bo ta dal, nan ta hustifiká. Ke men ki ora si e ta abuso, ki ora no e no ta abuso. Bon, e manera emoshonal ku bo ta atendé ku bo yunan, e manera di ku, anto ya, lastimamente Tin mucha tambe ta pasa den abuso seksual. Anto kominda bo ta mira ku ta den kas di famia pasobra abuso seksual mayoria bia e ta di un hende ku bo konosé. Ta asina ta tuma lugá. Anto nos ke papia di e problema di covid, Kasonan di abusu ta subiendo dor di e situashon ku nos ta bibando den. Pero mi no ta tende hende ta duna atenshon na e situashon ke men bo ta sera hende riba otro. Ya, bo no ta duna niun alternativa pa ku e hende su bida, anto bo ta bisa keda bosan tur den kas numa. Ya, kana riba otro, niun hende no ta wòri ku bo por kome, bo por bebe na drechi. Emoshonnan, e problema mental ku bo ta krea den hende, si? Yes? Alba. Mi tin un pregunta pa Sheila ku Raul. Ora ku nos a kuminsá programa, mi a bisa kuantu kos bos di hubentut a hasi pa empoderá e mucha, pa empoderá e mucha ku su mayor. Mi ke men workshopnan masha bon mes, kaminda mayor i yu a bai, mama ku yu, tata ku yu. Pero awor e tempunan ei, esunnan ku ama partisipá no ta tin covid. Pero covid a trese asina tantu preshon riba un komunidat, mi ta papia di nos. Rònt mundu tin e preshon. Pero awor aki nos ta biba den un komunidat kaminda bo ta haña Randolph Gijsbertha di SOW ta bisa, Angelica ama haña mucha ku mama ku tata muri. Mi no sa unda mi hiba e muchanan ei. Anto nos ta papia di diferente taken di gobièrnu ku tin yen kos, anto mi ta kere den situashon malu nos por saka algu bon, pero tin yen vertaking. Aliansa ta fuerte, pero Aliansa ta mira ku nos a bin ta traha strukturalmente riba tur kos ku un tipi draaiboek ora nos yega na e Covid diesnuebe part tri aki òf part four òf the British strain òf the African strain. Bo sa no no hende no a para ketu ku e preshon riba kas, e violensha doméstiko i ku te hopi aña kaba. El a bira mas grandi. Mi sa ku boso ta kòrda e kaso aña pasá di un mama ku un tata ku a para gewoon un snack anochi, tata ta bazi, mama ta haci un kosnan. Ban keda riba e tema. No, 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 e ta, e ta bai riba violensha pasobra bo ta haña ku hende ta pèrdè rèspèt i kosnan no ta bai bon. Anto mi punto na bosnan ta ku loke tur e pakete ku bosnan a bin ta ofresé, ku e gobièrnu, e overkoepelend orgaan tin sufisiente pa karga pa bèrdat realisá sierto kosnan. Anto vooral ku involvimentu di e Ministerio di Hustisia, kaminda bo tin Voogdijraad, ku tur e otro kosnan, nos tin Slachtofferhulp, bo tin Coralin Kooistra ku tin algu. Nos ta sufisiente bezig ku bo por bisa boy un dak tin tur kos? Paki, ami, ami, nan mi hasi e pregunta mas será. Pasobra kambia mundu riba un kaso no ta sufisiente. Bo ta menshoná un kantidat di organisashon ku tur ta lucha pa atenshon di gobièrnu ku e medionan pa nan por hasi esei ku ta hasi e diskushon hopi abstrakto i mi no kria kinan. Ami bai na loke un hòmber ta un un hóben ta bisa kinan. E ta bisa, Icho Josepa ta papia di hóben, hóben semper. Ken e hóbennan ta? Wak anto ei no ta muchanan, mucha ta hasi loke e ta mira. Homber abusador ku ta bati muhé dilanti nan yu, nan ta yunan ta ban stret, kòrsou no tira falta riba e hóben. Kesi e ta trese un punto importante, anto mi ke pone huntu ku e punto ei loke nan ta mira. Pero tambe hende ku ta lanta ku tin kuminda ku no sabi pòdisé tin kuminda pa awe, un tin kuminda pa mañan, un tin trabou. E situashon ta eksplosivo, yuda mi wak fo'i boso óptiko. Boso ta mande, manera bo a bisa, manera nos no ke para riba pasobra nos si a kome, nos si tin un penshun, nos si ta lora. Anto ta lubidá un grupo ku ta bai hañ'é den mas difikultat. Anto ta un grupo grandi, anto nos a ignorá nan ku falta di empatia. Nos tambe ta abusador. Tema di abuso. Abuso ta masha amplio mes. Ke men bo por abusá riba masha hopi tereno. Pero si nos dis mira e preshon ku e situashon sosial ta tresiendo den pais, pasobra einan nos ta awor aki, ku nos tin un situashon sosial, un preshon sosial ku ta riba e pais aki tambe. Tumando tambe henter e diskushon ku ta tin di kon Hulanda lo yuda, koho kon nos ta pará den kurá di Hulanda, tur e situashonnan ei ta situashonnan ku ta krea kos pa pa pais. Pero si nos papia riba un kos ku ta pasando na mundu henter, violensha doméstiko a subi. Abuso di mucha a subi pasobra tur hende ta riba den kas ku otro. Nan ta pidi hala boso nan kamera un tiki mas atras pa nan wak bo kara. Ya. Abuso a subi mirando e situashon di preshon den kas. Tin un situashon di preshon ku ta tumando lugá ku ta den kas. Shonnan, si nos lanta di mainta no, anto nos tur ta den kas riba otro. Anto anochi ta sera, niun hende no a sali bai bini, anto ku nan a release di otro. Ke men, abo komo mayor tambe tin un preshon, pero bo yunan tambe tin un preshon. Ke men, violensha ta subi dor ku esun ku un tempu ta por a kontené su mes un ratu, pero e tin problema emoshonal, e tin problema finansiero, e tin e tin tur e problemanan ku covid a trese kuné òf e manera ku nos ta deal ku covid a trese kuné. Ya, ta pone ku e preshon sosial den kas ta bira mas grandi. Anto, si tin un plan, manera Angelica a puntra si realmente tin un plan, no Angelica, no tin un plan pa e situashon aki. No tin un plan. Anto nos no ta papiando di dje tampoko. Bo ta tende di medianan di komunikashon, bo ta tende na durante di rueda di prensanan ku e tópiko aki ta un tópiko realmente di preokupashon. Sorry, ami ta tende masha hopi rueda di rueda di prensa, bo ta tende angua, bo ta papia ta over di e malesa, pero tin e otro kos ku ta tuma lugá ku lo mata hende. Pasobra e situashon di depreshon tambe ta kaba ku bo. Entonces e ta un punto clave. E punto clave ta, nan ta bisa kinan ku ta como si fuera no tin interes di gobierno, toch e ta saliendo pa ni sigui menciona e problema akinan. Anto e ta complica su mes den e sentido ku En bes ku tin un gobièrnu nobo ta tuma lugá, ta tuma dia diesun di mei i kende renegoshá ku e partidonan ku ta forma e e mayoria no ke reuní. Man ta bisa laga e asuntu kinan si bo bai e temanan tal tema ku tal tema for di agenda nos ta forma koro. Pero nan ta bisa ban pone e tema aki Kaminda hende mester nan sen, hende mester di perspektiva, hende ku lanta ku no tin sufisiente pa kome pero no tin perspektiva ku e kos ta bai, bo ta moviendo nan tiki tiki pa podi ser kontemplá kosnan ku ta ilegal. Ke desir di ku nos, p'esei mas e pregunta si nos ta ninga di pone esaki na atenshon ta pasobra nos ke keda bon ku gobièrnu Cuando gobierno pensa ta bati ta bati nan, no. Gobierno mester sali na bienestar di su pueblo. Anto si e no ta sali na bienestar di su pueblo, mester sali bisa shonnan, auxilio. Anto si nos no ta bisa nada, nos tambe ta abusador, pasobra nos no tin empatia. Nos kier sa cu nos mundo ta bon, anto kiri bo tin cu nes cu esun di nan. Nos ta golpia nan tur dia. Ami tin un pregunta mi ta kere pa um, e pa boso organisashon. Una bes boso a splika ku no tin un plan, um, awor mi, mi, mi ta supone boso solamente ta traha ku hoben aktualmente. Um, mi ke punta ta, boso no tin intenshon aktualmente di um, di kuminsá aserká e mayornan tambe, pasobra mi ta kere ta. Un mas e violensha ta kuminsá na nos ku ta hende grandi, anto ta wòrdu traspasá na e muchanan. Anto manera ami ta mira tambe hopi awendia ta atrakonan, manera un ehèmpel atrakonan, hendenan ku ta hasi malu, hóbennan ku ta hasi malu, ta hopi di, hendenan ku hendenan ku ta hasi malu riba kaya ta hopi di nan ta nos hóbennan. Si bo ta bira den korant, hóben di bintisinku aña a tira atrako. Anto yun di nos ku ta hende grandi no ta no ta informa e hóben òf no ta korigí e hóbennan den un manera bon. Nos ta ataká nan riba Facebook, nos ta nan hasi ku bia pasá nan ataká mi riba Facebook, nan nos no ta informa e komunidat bon. Mi no sa ki boso kiko ta boso punto ku ta bisa boso ta bisa okay e kos ei nos ta ban traha riba dje pa por wòrdu kambiá pa nos por mira un kambio riba dje. Ok, huntu ku esei. No sa si Shaila òf Raul por bisa algu. Sí, promé ku bo kontestá e pregunta ei, neem esaki tambe mee. Kòrda ku mayornan tambe skohe trabou tin bia ta konfia su yu ku e no por handle p'e bai un internat. Ata bo na mishi kuné den internat. Ata bo ta konfia bo yu bai skol. Ata tin tres maestro será pa mishi ku mucha bou di edat. Kon nos ta ban deal ku un falta di kombibensia ku ami dor di tin bai site ta kita chèns dje bai site tin un hòmber serio den su bida. Mi ta un abusador. Pasobra nos sabe ku e kos ta normal. Ami komo mayor ta konfia kos serka un maestro di skol, pero e maestro di skol ariba sierto momento e yu muhé ta mira na kas kiko kon henter e kos di sugar daddy ta ta aserká mi. Kon nos ta ekipá tambe esnan den posishon responsabel pa nan ta dòbel riba nan ki vive di nan responsabilidad pa no causa mas trauma dor di mishi cu nan sexualmente. Ok, bon. Uh, manera, manera Angelica bisa poco rato pasai, uh, Bo Juventud uh, organisa masha tanto actividad mes pa joven plus mayor pa, pa educa e mayor, educa e joven over di uh, tur e cosnan cu uh, nos ta papiando awor aki. Pa hasi nan mas skerpi, pa nan sa nan balor, pa nan sa kiko nan por hasi, kiko nan tin ku hasi, kon ta deal ku situashonnan. Nos a hasi masha tantu mes di e aktividatnan. Anto tin mas organisashon ku ta hasi ele tambe. Bon, pero ami personalmente mi ta haña ta asina, por ta e palabra no ta korekto, pero ami ta haña asina fásil pa pa por eduká i yuda hóbennan na Kòrsou aki dor di si gobièrnu djis buta un un komité, un grupo ku ta organisá aktividat pa hóbennan, eduká e hóbennan. Na Kòrsou nan ta bisa, hóbennan ta bisa ku no tin nada di hasi na Kòrsou. Si bo no ta bai laman, Bo bai laman kaba, bo kana den monti kaba, e úniko kos ku a sobra ta base deporte kaba, e úniko kos ku a sobra ta fiesta. Anto fiesta ta asina importante pa Kòrsou aki, nos por wak den e tempu di pandemia aki ku e nan ta bai hasi fiesta den mondi, nan ta skonde, nan ta sera lugá hasi fiesta ku kos den pa polis no wak. E mentalidat di nos tin awor aki. Mester eduká e hóben i habri su mente pa e sa su balor anto kiko ta su potensialnan ku fiesta no ta tur kos. Pasobra e hendenan ku ta pensa ku ta fiesta ta tur kos ei ta fásil pa e hendenan ku tin mas edukashon mas edukashon ku nan dominá nan logra pa nan hasi lokual nan ke. Bo anto esei mi ta mi ta focus riba dje. Gobièrnu lanta un grupo ku ta organisá kosnan pa hóben, kosnan rekreativo, pero vooral edukativo di sa ken bo ta anto pa bo eduká, kon ta bisa, develop, desaroyá bo mes, yega na bo potensial. Mi no ta wak e kos ei ta pasa. Mi ta wak e e mas no papia ku hopi polítiko, mi yega papia ku hopi polítiko, nan ta nan tur ta papia nèchi ku bo n'e momento ei. Masha bunita palabranan elokuente nan ta usa, pero nada no ta pasa. No mester bini awor pa kos pasa di bèrdat. Bon, anto e e otro parti mi ta laga pa Sheila responde. Bon, e parti kaminda bo ta bo ta duna bo yunan den man di internat òf skol òf unda ku bo ta hiba bo yunan. Bo yunan por kore peliger semper, tur kaminda, tur momentu. Ta p'esei edukashon seksual ta hopi importante. Pasobra bo ta kuminsá na edukashon seksual sano, pa despues bo bai papia over di posibilidatnan ku kos ku por bai robes. So bibé bo ta den kas, bo ta kere aba eduká bo yu bon, anto segun bo i nan pafó nada no por pasa. Lástimamente asta esun ku bo ta konfia bèrdat komo skol dosente ta faya ku su responsabilidat di rèspèt pa mucha. Anto ya nos por saka un kantidat di dosente ku a yega di abusá di mucha. Mi ke pone ku no ta no ta hende hòmber so komo dosente pero hende muhé tambe. Nos a yega di ta tin kaso den pasado kaminda ta hende muhé tabata rekrutá menornan di edat pa su pareha por a tene sèks ku nan. Ke men bo tin menernan, pero bo tin jefrounan tambe ku por ta un fuente di abusador. E asuntu ta keda den kas si. E plataforma di kas ta masha importante. Mayoria mayor no ke papia over di seksualidat ètòl. Ètòl. Nos no ke papia over di edukashon seksual. Pasobra ta parse manera ora bo papia over di edukashon seksual, ta parse manera te ora e bai bisa bo yu bai hasi algu. No ta bèrdat. Nos ke duna e yu un telefon, nos ke regal'é un telefon, nos ta regal'é, nos ta regal'é tablet, pero nos ta bis'é no papia over di sèks si. Kaminda riba media sosial no tin asina tantu kos seksual. Asina tantu kos seksual tin riba medianan sosial. Anto bo ta keda sin papia ku bo yu? Pero di un manera òf otro media sosial ta eduká bo yu. Mas ainda, den Covid, e echo di saka potrèt di bo mes, ku nos ta yama e ta kai bou di sexting ku grooming. Un hende na kas ta bisa bo via di social media, ey laga mi mira bo pechunan un ratu. Ok? O abo ta den, abo ta den sala, bo yu ta den kamber. Bo yu ta saka potrèt di su pechunan, e ta manda. E hende ku a pidi el ei tabata tin mal intenshon, pasobra nos a kuminsá papia di maltrato, bullying, loke ku a pasa den e video na skol, pero e parti di usa social media pa bo pa bo tenta otro, shonnan a hiba na morto resien di un mucha di diesdos aña. Ku su video tabata riba social media i ku su mama a papia. El a bula for diesocho hoog na Hulanda. Un mucha di koló. Mi ta saka afó ku nan ta di Surnam. I el a mata su kurpa. Anto ora bo bai mira konsekuensia ta dos mucha di dieskuater aña mucha hòmber ku un mucha muhé di diestres aña huntu a filma nan akshon seksual, anto un di mucha hòmbernan a pone riba social media. E kos a kaba trágiko, pasobra e mucha a mata su kurpa. Ok, por ta nos por share e video aki ku bosnan, ku ta un video masha masha penoso. Ami ke bai mas leu ku bosnan, ami ke ta mas konkreto. Pensa kon nos por usa e plataforma. Bo bisa mi tal dia bosnan ke pa bosnan yena e dos ora ei huntu ku Khalil ku mil amor. Pasobra m'a informa, m'a pidi famia planea, m'a bisa hasi e nomber mi no ta gust'el pasobra mientras tanto e hobennan no ta famianan ke plania, ta sèksnan ke tene. Bo tin tabú, ku ta bini di e palabra Samoanian tapu, ku ta bèrgwensa òf verboden pa papia riba e kos-ei. Nos tin di ban papia riba e kos akinan pasobra ta e úniko manera ku miéntras nos ta kere ku nos hóbennan no ta tene relashon seksual, anto nos yega i kritiká e hulandes si ku fe diesdos aña ta kue su yu bai dòkter kuné, anto bisa dòkter Duna e dòkter e pèrmit den su serkania pa bisa si e ta mucha muhé kon i ki ora e por bai haña pel i usa pel pa si akaso. Anto segun mi e tema seksual mester ta mará na siguransa di bo futuro pasobra relashon seksual parotin. Òf sin ku bo ta kla p'e, por kibra tur bo futuro. Ata bo ku yu, bo no por kri'é, mayor ta kai aden, bo mester un hòmber apoyá bo, bo no ta bai padilanti, e ta bira hopi difísil. Ke desirbi? Pens'e, anto kontestá e pregunta despues, Angelica. E punto aki mi ke mi ke trese dilanti un rato. M'a bisa na introdukshon tambe awendia ta mucha ta bira mama. Anto ora ku Sheila ku Raul ta papia riba e mucha ke entertainment tambe, mi ke bai riba e parti aki. Nos bèrdat hopi mayor no ke papia riba sèks, maar het staat daar om te grijpen. Anto hopi bia, Sheila hasi menshon di saka pechu, tin mama ku tatanan ku tambe ta hasi nan kos, saka nan kos manda, anto e yu ta bisa, Paki bo ta hasi kos ei? Ta tin asta kampañanan di konsientisashon di e mama ku ta bai tra, pusha e bubisnan riba e kabei in shape kon e ta filma su mes, anto e ta lubidá riba su yu, pasobra e tin mester di trabou. Mi ta bai tambe reina Famia Planeá. Wel degelijk e nòmber Famia Planeá por ta zona chapo, Pero e team di Famia Planea a traha unidat di hóbennan ku a sali bai informá otro hóbennan. Ke men hóben ta papia ku hóben. Pasobra tin bia ora nos papia ku nan nos ta chapo. Anto e chiu ta kuminsá. Ami ta chiu mi mama. Pero e chiu, e attitude, e posture i meskos ku Sheila ba hasi menshon di e mucha ku a bula fo'i 18 hoog. Ami a haña riba social media un mucha muhé ku ta papia ku el a drumi ku ame stel Gencho, anto e mes ta papia su kos. Anto m'a bai drumi ku Frank, anto m'a un grawa tashi aki kiko ta kishi ki, anto usa e palabranan. Anto m'a bai hasi un test, dòkter di tin un kop blanku ta sali fo'i mi kurpa, Angelica, va riba, va riba e punto ku nos ke trese. Anto e punto, e punto te saki, shonan si, no, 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 pero, pero si bia bo tin ku papia di ehempel. Si, no, pero nos tambe di ehempel ku. Papia di koni, pasobra waki, ami ke evita, no, pasobra hende manipulador fácilmente, ora nan por piki kos, ku bo sa papia riba esaki, papia riba esaya, nos ta prepara un programa pa deal ku e tipo di koni nana. Anto bo tin ki gastronomia planeá tambe den. Bo ta yama Maricela Fleming anto su team tambe ku ekspertonan paso si ta riba seksualidat bo tin ku ta hopi e hoben tambe ta papia. Sorry, mi por djis mi por djis skapa un ratu? Dame dos sekondo. Famia planeá un ta abo ta den nan programa, tambe ta den nan programa. Ami ta den nan programa pa fundraise paso gobièrnu no ta duna nan sèn. No. 90 mil florin. Pero loke mi ta bisa ta ku si bo no duna nan sèn, anto kere ku ta e organisashon aki so lòs fin di ashe, anto ku nos ta lubida ròl di religion, pasobra e problema ta mas grandi. Anto e ròl di mayor, anto naturalmente ta bira un kakafonia. Ta p'esei mi ta bisa ban zero in ku mi guestnan ku Kalila bin kuné. Nan mi tende di bo sanchi. Bo no ta habrí pa usa e plataforma sowieso, pues esaki ta yuda den henter e proseso. Algu promé ku Kalir a invitá nos pa drenta den e e mainta aki, nos mes a puntr'é tambe si durante e siman aki ta sigui papia riba e tema di tèrmentu, bullying, pasobra nos ta e palabra onderschat. Nos ta Um, ki palabra onderschat atrobe? Balotá? Balotá e ta? Sí, balotá. Sí. Nos ta balotá kiko tentamentu, termentu ta hasi ku mucha. Ya domingo no tin programa, pero bosan ke prepará algo, ya domingo, nuebe ora i mei, pa diesun ora i mei, mi ta habrié pa bosan tin e plataforma pa papia riba esei. Ok. Sigur. Pa nos eta, eta, eta ok. Nos ta contento ku esei. Um, pero mi kier a kabe bisa over di e parti di e tópiko di awe meinta ku boso a invitá nos p'e, ku ta termentu, tentamentu. Um, ta algu ku nos ta ripará ku hopi bia ora nos bai duna lezing na skolnan, pasobra manera mi a bisa kaba, nos ta konstantemente den skol. Bo ta ripará kuantu mucha ta konta nan eksperensha doloroso di tentamentu. Tin asina tantu mucha ku doló over di otronan ku ta tenta, otronan ku ta. Anto, no na skol básiko so. Den pasado mi haña un grupo di sinku hóben di havo kaminda e sinku muchanan aki dor ku nan tabata tiki yen, kurpa un tiki gordo, nan tabata wòrdu tentá masha pisá mes na skol ku ta un havo vwo. Ya, anto na dado momento nan ta bisa ku nan a geef e door, pero e dosentenan ta bisa, ah, pero ya, bo mes por defende bo mes tòg? Bo mes por sali na bo defensa? No! Ora un mucha bin pidi bo yudansa ta pasobra e ta sinti su mes ku e mes no por. Anto mayornan hopi bes ta bisa e mucha, ya, pero no wòri ku nan. No wòri ku nan. Ya, anto esei ta keda bira problema. Ami ta haña ku hopi bia ora hóben bin konta bo algu, bo ta bisa e koi ta pasa, no wòri. Anto bo no ta tuma e hóben na serio. Anto e esaki ta konta pa mayor, e ta konta pa dosente, e ta konta pa famianan. Anto di di gobièrnu mi sa ku falta un plan, un plan serio pa atendé ku hubentut, pasobra semper bai gobièrnu tin yen otro kos ku e mester atendé, anto ku hubentut ta kai un tiki mas chikitu. Awor ku tin desaroyo positivo, sí tin. Pasobra mi ke bisa ku un un dos aña pasá, tres aña pasá a bin un plataforma ku yama IVRK, ku ta e plataforma ku ta kai bou di SOAW. Anto ku e kuater ministerionan ta representá den e plataforma ku ta e plataforma di derechi di mucha. Anto nos tambe a wòrdu enbolbí den e plataforma aki huntu ku organisashonnan serio. Pasobra sòri, tin organisashonnan na Kòrsou ku bosnan mes ta benta nan nòmber ku no ta serio riba sierto terenonan. Bon, anto ami no ta bai sinta kinan anto dumei Anto paso mi ta hopi skerpi riba e kosnan aki, anto mi ta kere Angelica bo tambe sa esaki di nos parti. Sigur. Si nos ta papia over di atende kasonan serio, ya, sorry pero Koister no ta bezig ta atende kasonan serio ni ku respet pa viktimanan. Anto mi ke bisa ku nos tin prueba over di esakinan tambe. Bo? Ok, ami bisa bo sa Javier Javier, cuando bon, e plataforma aki cu nos ta forma parti di dje, nos ta forma parti na e parti di den Reino di Kòrsou. Ariba nos tin Javier cu Natalie cu un par di otro presentadornan cu ta entrevista cu. Mesora el a manda bisa, Nos t'ei djadumingu ku bosnan pasobra ta di importansha. Bo tin di manda pa mi ora despues. Bo sa mi number di telefòn, bo ta yese ka mi app pa nos dun'é un number. E tema ei nos ban sigui koba den dje, anto nos a wak si ta djadumingu ta bira fas pa nos tackle e problema aki ku sexting, ku un kantidat di kos. Pasobra mi mes a traha un kantidat di video ku ta riba mi YouTube channel Kiko Vos riba sige sexting, sige impacto di media, kon media ta impacta nos bida positivamente y negativamente. Anto nos ke tene e tema aki, pasobra tin semper ta keda mustra ku m'a ofrece pa mi a planea pa por a tene e tema aki riba agenda. Te awe nan no a kue. Loke mi ta lamenta, m'a cooperá si den e fundraising, pero nan laga un bon chèns bai pèrdí, anto via di Khalil, danki Khalil, ku bo ta pone mi den kontakto ku e grupo, pasobra ta bo san tene guia. Nos ta oude mensen kaba, 69 aña, pero hopi preokupá. E video ei no a molestiá mi, el a molestiá mi kurason, pasobra e e e esun a para tuma su sla, pero esei no a nifiká ku e no tin òf por yega na elaborá un plan Kon e ta saka e slai bek? Foral ora nan bully e. Korektamente. Ami tambe wòrdu mi a wòrdu tentá na chikit henter mi trayektoria di lagere school mi mester a defendé mi mes físikamente pasobra ta tin bringamentu tur dia. Anto ta p'esei mi mama a disidí di hinká mi den karate. Pero ora mi a yega mavo, e tempu tabata mavo, E tentamentu verbal a kuminsá. Anto E kos a yega, mi no sa si mi si mi yega konta hende e kos aki den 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 pasado, mi no sa si Sheila, mi yega konta Sheila mes, pero e kos a yega asina leu ku di mi tabata den tweede klas mavo, mi ta kòrda, mi ta kere, tatin dos mucha hòmber den mi klas tabata tenta mi, anto un dje dianan nan den pousa nan a skonde mi tas, anto m'a rabia asina tantu ku m'a bai kas. M'a bai kas anto m'a kuminsá train, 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 train. Awor mi mama ta ripará mesora, defuntu kaba awor aki, e tabata ripará mesora ku tin un kos robes. Anto m'a lanta mi ainda train, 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 drecha bai skol. E ora ei tan mi mama kuminsá puntra mi ta kiko a pasa, kiko falta mi, kiko falta mi, kiko falta mi. Anto m'a bis'é, anto m'a bis'é ki intenshon mi tin ora mi bai skol. Pasobra mi ta tin un intenshon hopi ferfelu pa ki dos mucha hòmbernan ei. Anto mi tata a bai skol bai papia ku e hoofd, e direktor e tempu ku ta Alejandro Fans, defuntu tambe. Anto den pauze òf promé ku pauze e direktor a bini den klas, anto el a papia over dje problema, anto el a papia ku nos. Den mi punto di bista skapando e muchanan, pero skapando mi tambe pasobra yo sa kiko lo pasa e ora, kon lo para mi. Bo wende? Ke mende e kos aki, e bullying por riba bo na un na un grado kaminda ku bo ta disidí di por, nan mi usa palabra hecha hende un baina, anto bo ta haña bo den un problema innesesario ku lo marka bo pa semper. M'a skapa e dia ei, danki Dios, pero e e por pasa ku e mucha hombre tambe ku ta parse ku e no por defende su kurpo, pero tur hende por hasi hasi tur hende tur kos, tur hende por hasi algu. Anto na momento ku bo realisá esei, ku bo disidí hasi algu robes, e ta marka bo pa semper. Ke mende ta p'esei nos tin ku wak kon kon ta hasi ke problema di bullying ei ku ta tur kaminda den tur gremio, no na no na skol so, na trabou tambe, hende grandi tambe e ta pasa. No sé, me otro, ma otro su gai. Pero bo ta mame gai, bo ta mame gai, bo ta mame gai, no? Dem e kos ta bai firma. Khalil, sende bo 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 mic. Ja. Sí, mi ta mi ta kere djis meneer um, meneer Raúl mes a bisa ori ku bullying, a ver, um, bullying por kaba tambe na un morto. Mi sa si boso a ripará e último tempu na Kòrsou aki tambe tin un kos ku ku nos ta hóbennan ta pasa hopi den dje, nan ta tenta, nan ta manda kos riba Facebook. Dus Facebook tambe tin, meneer um, señora Sheila bisa un aworati ku um, bullying no ta solamente um, físico, pero bullying tambe ta via internet awendia. Anto mi ta kere nos tin ku bai papia djadomingo over di tur e e pida tópikonan aki, pasobra ta un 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 kòki ami den mi punto di bista, ta kere komunidat tambe tin mesun punto di bista ku mi, e tópiko sexting, bullying, anto ku ku e otro tópikonan ku ta hopi pèrsá den hóben no tin un final na nan. Mi ta kere na Kòrsou nos tin ku kuminsá, esei foi komienso di programa tambe, nos tin ku kuminsá na e hendenan grandi pa nan por informá e hóbennan kiko tur kos ta eigenlijk. Anto awor señora Sheila menshoná tambe over di mayornan ku ta hasi ku ta hasi un tipo di sexting, awor ke awendia nos tur ta nos tur ta hasi uso di nos ta hasi uso di plataforma, mi sa si boso ta na altura di OnlyFans, OnlyFans ta un plataforma ku nan ta saka nan potret, nan ta bira nan potret si mi no ta hera. Mi ta kere kada ken mester sa kiko ta mihó pa nan, manera mi ta bisa den tur programa tur hende mester sa kiko ta mihó pa nan, kiko no ta bon pa nan. Un pen, mi ke, mi ta, mi ta hasi mi penúltimo pregunta, so tempu ta bai hopi lié, na na boso di Bos Hubentud, e e e liña di telefòn di. Promé ku bo hasié kontestá, kontestá e echo ku bo tabata bai bèl Koistra, pero Koistra no ta por awe, tòg? Sí, ma m'a tuma kontakto ku Koistra, pero señora Koistra tabata drùk, anto mi ta lamentá e parti di señora Koistra. Anto mi ta kere nos tin ku, nos tin ku hasi un programa un bia mas oy ah pa tur esun kos nos pa tur plataforma ku ta traha ku hoben nan por join huntu un bia to papia over di tur loke ku ta trata e topikonan aki. Mi ta mira Sheila ta sakudi kabes. Si bo sa Bo sa di konta muchu. Muchu. No, no, mi nos ke bisa bosan eerlijk gezegd, anto mi por laga Raúl bisele of mi mes por bisele, um, of nos por bise huntu. Si ta bai hasiele huntu ku eh, señora Koistra, nos ta de, nos ta bisa públicamente ku nos no ta traha kuné. Plan, eh, e plataforma nacional kontra abuso di mucha i niun di e organisashonnan aden no ta atendé ku señora Kooistra pa motibu di kasonan kaminda el a atendé i hasi daño na víktimanan pa motibu di kosnan wak. Gloria personal. Buskamente gloria personal. Ok, kòrda mi a ofresé bosnan, mi deal ta ku bosnan pasobra wie eerst komt, eerst maalt. Ma djadumingu i nos por keda usa e plataforma i nana pa nos kubri e tema den su totalidat. Danki. Ja, Angelica, jij bent aan beurt. Ok. Si bo ta bai papia riba fondo Tico, anto pa famia planea por invita señora Fleming, pero por invita señor Henriquez tambe, cu ta e, e, e tata di famia planea. Anto nos ta bai pap, o por papia ora riba fondo, anto kon por ta creativo na fondo. Um, bos di hubentud tin nan bescherm vrouw. Anto nos tin hendenan den comunidad cu no tin pero sa kon pa pipita pa cos bai bon toch. No tin sèn pero tin. Djadomingo, pa ke ami ta bisa no, laga nos ta e magneet. Djadomingo nos ta kuminsá, nos ta wak ken mas ta zuig bin, bin reforsá e esfuerso honesto, empátiko ku nos a purba modo di hasi sin ningun interes personal sino solamente pa bai bon. Anto nos ke papia ku bo sa. Ok. Korekto. A mi, mi, mi pasi un, ma mi ta kere hasi un pregunta na, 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 na boso di Bos Hubentud ta. Awor ki tin e, e number 93, tin un number di, di telefon pa mucha hopi, no sa si ta kai bai bosnan. No, e ta kai bou di kinderbescherming. Ke men bo tin uh, Stichting Kinderbescherming, um, kaminda um, nan tin e telefon pa mucha. Anto nan tin tambe um, nan oficina den Punda, kaminda mm -hmm. bo por um, tuma contacto, bo tin un experto, señora Jaun, Diana Jaun, uh, nan tin um, nan uh, psicólogo tambe, um, tambe ta un organisacion ku nos por invita uh, pa papia, pasobra ta organisacionnan serio. Ami ta gewoon riba tur trabou, mi ta kere mesco ku ora bo ta skohe un hende pa bin papia den bo programa, bo mester wak background. Sorry, ami e bananan hopi krítiko riba kon nos ta presentá sierto situashonnan. Analisá pa nos no ta usa plataformanan laga mas hende kere ku sierto hendenan ta pro i nan ta yuda pero tin di haber ku kosnan personal, tuma sèn seka hende, usa diferente plataforma, anto ora bo ta kere ku ta hendenan ta yuda, loke ta nan mes nan ta yuda. Bon, sorry pasobra mi tambe ta un hende basta krítiko. No, maar bo ta welkom den nos team. Nos tambe, nan ta kulpa nos ku nos ta skèrpi, ora hende nos ta kritiká pa kritiká. No, atrobe ta sali oportunidat pasobra ami pensa no ku tin bia universo ta duna nos e chèns pa trese forsanan huntu. Tin bia hende ta buska e formulanan di gobièrnu. Ami no ta kere den formula di gobièrnu. Pasobra un hende ku rason a bisa na mi buska aki na Camina una una unda e unda e e tur e politiconan ka cana drenta bario ta unda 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 nan siguimento sea cu nan ta den gobierno nan wordo vota unda nan siguimento di nan trabou ta nos ta mira esey ker si di finalmente ta hendenan cu tin amor pa patria nan mi cambia mi mi banner di Nos ke sa, awe pone sun di hendenan ku tin amor pa patria. Eseinan ta bai saka e lugá aki padilanti. Anto ora bo tin amor pa patria, bo no tin miedu di denunsiá unda e sapato ta primi, te na unda abo por yuda i unda e ayudo lo por bira mas mihó. Pero, sabiendo ku hopi bia e solushon utópiko aki na nan pa falta di bon boluntat di nos gobernantenan mes ku ta papia hopi sin hasi nada. Pasobra nan ke wak nan amigunan. Anto nos ta spera ku e gobièrnu aki lo hasi diferente, pero mes skèrpi nos lo wak nan. Ta nos mes tin di ban buska awor. Si niun dje ban wak kon ta yuda un situashon kaminda religion ta laga nos na kaya, gobièrnu ta laga nos na kaya, edukashon familiar ta laga nos na kaya, pasobra nos a opta pa biba kon ku ta, hasi kiko ta, ta duna nos loke nos ta awoki. Kiko ta ta soso? Ah, mi ke, mi ke bisa algo cerca. Nos tin un gobierno ku a lanta un departamento di ombudsman y mi no ta acorda e ombudsman su nombre awor aki, pero ombudsman mester a haña un departamento pa atende ku kasonan spesial di mucha. Mas hende pa bo invita den e plataforma ei, pasobra ombudsman tambe tin kasonan ku ta yega over di abuso di mucha spesial ke men no ta mane no tin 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 pero kon nan ta funshoná esei ta e pregunta. E parti di kinder, mi tin mag di bisa algo? E parti di kinderombudsman, berdad el a pasa den parlamento, pero tur hende sa ku ainda no tin e sèn, no a pone un budget pa asina e kinderombudsman por bira realidat. Men el a pasa den pitu di elekshon, mi ta kòrda un par di luna promé, tiki luna promé, a pasa e parti di e kinderombudsman. Pero e no ta aktivo ainda pa motibu ku no ta tin un budget finansier pa por aktivá i buska un kinderombudsman. Men ainda nos tin e ombudsman sí, ku ta e ombudsman ku tur hende konosé, si no ta era Famte Concencion, ta kòrda bon bon, pero e kinderombudsman ainda no t'ei, e no t'ei, e t'ei riba papel, pero e no t'ei den realidat. Anto e ta e ta tipifiká un ta ke min ke, pero ta por min por. Pero ainda tin reunionnan di presupuesto ta tumando lugá den un gobièrnu demishonario ta bai 820 miyon ta riba presupuesto pa ambtenarnan, lo tin mas miyon pa representantenan di pueblo den parlamento. Anto e gobierno nobo ku ta bin, su minister di finanzas ta hereda un, un portmoni bashí. Anto mi safe awoki ku e meneer ei den Scarlo e no ta bai haña departamento ei otro aña tampoko. Laga nos ta eerlijk. Pasobra dor di covid nos ta down. Pero mester ta creativo pasobra tin kos ku por. Ami si ta kere otro. Ami ta kere ku nos ta subi kon aki riba agenda. Anto ora subi riba e kos di agenda, anto ku nan mira kon serio e asuntu ki ta, un por tin e problema di ku e tal hende tin negoshi grandi ku ta haña 600 mil florin, ku 800 mil florin, ku 400 mil florin, ku kita kinibi por dje pa e trabou klave di e mesun hendenan ku ta bai kumpra na e bouwmarkt nan, e mesun hendenan ku ta bai e kaminda ku nan ta gana otro bòshi di plaka tin di gana. Esei ta nos tin di sali adelante i pone preshon. Aline. Sí, um, mi señora Sheila ta tin algo di bisa promé mi reisa man, dus mi ta laga papia. Ah, no, mi, loke ku mi kier a bisa di meneer Tico Vos a trese dilanti, ku um, si nos pone riba agenda, bèrdat nos ta duna un lugá importante. Anto mi kier a bisa ku mi ta eens, pasobra pa nos por a trese violensha doméstiko, un par di aña pasá mi wenda no tabata papia riba dje, nos a keda hopi den publisidat ku Jean Henriquez na kabes pa keda papia over di domestic violence. Anto te gobièrnu a duna nos e posibilidat pa por a traha e plan nashonal pa gobièrnu, kual nos a hasi gratuitamente. Paso, sin tabata, sin tabata interesá pa kobra gobièrnu ni depchi, nos a hasi e trabou aki komo siudadano, komo siudadano ku ta kere den su pais, nos a traha e trabou aki gratuitamente pa gobièrnu, kual tin un plan nashonal kontra abuso di mucha i violensha doméstiko. Ya? Anto ora ta p'esei mi ta kere si bèrdat nos ke pa hubentut haña un lugá riba riba agenda di gobièrnu, nos mester usa e plataforma na un manera responsabel i serio. pa nos por papia riba loke meneer Tico Vos a trece dilanti. Si ami ta komunikador mi ta, mi ta kere den e forsinan. Pasobra e Beibel mes ta bisa bo, si bo pidi Dios, Dios ta duna bo. Pero di ku bo san hende mes ta mardugá di anochi, un hende bin bati na bo porta, bo ta bisa, amo bai bèsti bo kos, mañan meinta. E ta sigui bati na bo porta. Bo ta bisa, no, mi awor ki mi ta drumí kaba. E di tres bia no, bo e, e di abo ku tende imperfekto ta baha, no pa yuda e hòmber, pa e stoi molestiá bo. Anto nos tin di molestiá nan ku nan responsabilidat pa Pa motibu ku nos ta molostiá nan, nan disidí ku ta bai hasi algu. Pasobra na bon nan mes no ke hasié, nos ta ban molostiá nan pa nan hasi algu di bèrdat di hendenan ku nan ta sera den lockdown, ku no tin trabou, no tin pariba ni pabou, ku ta sera nan den lugánan penitensial, stroba nan sin nan desaroyo ta sigui dilanti i ke trata nan despues komo kriminal. Ke sigui ban trata e tema aki te ora bo sa bisa mi e ta kubrí, fantástiko, mi ta na pas ku mi mes. Ami ta ami ta kere mi ta kere puntra tòg algu na señora Sheila. Señora Sheila, un kos ku mas sinti falta e último añanan tras di lomba, ku mi ta kere ku awor aki ku mi ta kere ku ora e siguiente goberna e siguiente gobierno bin sinta mester mi ami ta haña ke mester lanta bek ta antes boso ta tin boso ta tin parlamento hubenil ta kere mi no sa kon a para ku boso ke esei e ami ta haña si boso por bin bek kuné lo ta hopi bon pa hobennan bai serka parlamentarionan hubenil tambe anto einan por yega serka pasobra ami komo medio di komunikashon mi no por yega serka minister Si mi purba bel señora Pauleta of un di e otronan den parlamento, no, mi ta ocupa, mi ta den reunion, mi por. Ok, laga nos Si señora lo por reagir. Si, laga nos tene tur eseinan pa djadumingo bo. Djadumingo Ok, bo, bo. Sheila, nos tin compromiso nacional di importancia cu otro. Mientras tanto, nos tin bida cu salud, laga nos usa cada momento cu nos tin pa nos por Trese tema aki riba dia, nos ta subi riba agenda, anto mi ta contento cu Khalil tambe lo tei, pasobra nos si ta kere den nos hobennan pa guia esakinan. Djadumingu prepara bo pasobra mi ta bai tiki den background pa bo guia hunto cu nos guestnan e cos cu ta trata e hobennan. Si Angelica bo tambe ta join nos, ah Javier Kratz cu tambe ta un homber cu e tema aki ta sumamente importante p'e, mi ta bai wak si mi ta hañ'e tambe bin respaldá nos. Ok? Ahora mira, ya. Om hoe laat? Cuanto or? Nueve hora y media. Nueve hora y media. Ya domingo. Nos queda pendiente. Nos vai trata el tema aquí. Nos busca un bom nombre pe, uh, pa trata e capítulo nan así. Raúl Kushela, danki. Nossa última palavra awe. So ya domingo nos tem. Bon, danki pa e oportunidat. Ta sumamente importante e trabou ku boso ta hasiendo aki. Mester tin mas hende manera bosonan. Meskos ku tin mester tin mas organisashon ku ta traha pa hubentut i pa bienestar di komunidat. I laga nos stòp di papia so, anto awor kuminsá hasi. Pasobra a yega e momento di hasi. Anto shownan, e asuntu di pandemia aki. Nos ta den e pandemia, pero no drenta pániko, pasobra pániko, e miedu ta babo weerstand. E miedu ta babo weerstand. Anto e ora ei, bo pensa so ku bo ta haña kos, baña el. Bo, pasobra si mi bisa awor aki, ey, mi ta, mi ta usa Angelica komo voorbeeld. Angelica, bo ta mustra manera un tiki blei kon, bo ta, bo ta, bo ta bon, bo ta, bo ta, bo tin dolor di kurpa, bo ta mustra straño, kiko, kiko. Si Angelica ta swak, e ta kuminsá sinti e kosnan ei. Sí. Oh, mi ta cansá. Mi sa con mi ta haci. Juist. Lo cual ta pasando, kendi. Mas hende bisa nos, ey, bo mester, bo mester vacuna bo mes, si no bo ta cue awa, si no bo por, si no kico. Anto, eigenlijk, e vacuna ey, bo no sa a ki seis luna si e ta bay traha, bo no sa ki con e ta bay afecta bo curpa, ni nada dje cosnan. Ke bendicionnan no drenta panico, E kos ku bo tin ku hasi ta kere den Dios, tin fe, anto tur kos lo sali bon bon. Anto di mi parti. Mi ke mi ke kuminsá riba e pida ku Raul a kaba kuné di pida di Covid, kome salú. Pasobra hopi be nos no ke bira malu pero nos no ta wòri kon nos ta kome, nos no ta wòri riba hasi ehersisio, e kosnan básiko pa un bon salú nos no ta wòri kuné. Anto bo por pasa kuantu angua ku bo ke, pero si mañan ku Dios ke bo ta keda kome kosnan di vèt, henter ora bo ta na triki pan, henter ora bo ta bo ta snoep, bo ta usa kosnan demasiado salu, ta pone ku diferente kosnan na bo kurpa ta bai bira ménos bon, anto kiko bini? Pasobra awor aki nos ta wòri bèrdat ku e situashon di Covid ku ta un situashon ferfelu, pero kanser ta un epidemia shona. Kanser epidemia. E tin hopi aña ta mata hopi hende. Anto ta dor di un komportashon. Anto kalke malesa bo por haña a base di bo komportashon i bo manera ku bo ta biba, si bo ta skohe pa salú, anto bo ta bai biba un manera mas saludabel, anto den salú tin tin diferente komponente. Esun korporal, esun emoshonal, esun spiritual, anto esun físiko. Ke men na dado momento nos mester ègt para ketu i bisa si nos ta kere den angua òf nos ta kere den un salú pa semper, un salú ku ta hiba bo na hende grandi, saludabel. Ami tin un tanta kuasi shen aña, na òktober aña pasá, i te awe e ta. Ya, a base di maneranan di kome i maneranan di di biba. Khalil. Anto danki pa invitá nos, Karil danki ku bo a kòrda riba nos. E tabata hopi den pitu si, pero dor komo hóben nos a bai mei ku bo pasobra nos ta sostené bo komo hóben. Anto esei ta un di e motibunan pakiko maske ku e tabata hopi den pitu nos a disidí ku nos ta nos ta dal bai ku bo i ku Raul a sali fo'i su kas bin aki nanan. So mi a yam'é ègt binti minüt promé anto el a sòri di yega pa nos por sostené e programa aki. Bon, tur kos bon, anto bendishon. Khalil, bo ta kontento? No, danki na, sí, danki na, na Sheila ku Raul, mi ta gradisí boso inmenso, mi ta, mi ta kere e promé, manera mi ta bisa semper na hopi hende, mi, mi siguidónan na radio kinan tambe, e promé hende òf e promé personanan ku mester wòrdu informá ta nos hóbennan. E manera ku nos ta aktua, e manera ku nos ta nos ta papia, e manera ku nos ta skucha, esei ta e kos importante pa nos aktualmente. Mi ta kere e programa ku nos ta ban kondusí djadumingu awor lo ta hopi hopi mas versá i hopi mas interesá. Mi ta bai hasi mi esfuerso pa hasi research, manera nan ta bisa research, anto sigur ku si e tipo di programanan aki mester sigui bin dilanti tambe pa komunidat afó por keda informá mayornan Hóbennan, tur hende por wak kiko ta bèrdat entre e tópikonan sexting, mi a bisa abuso entre hende, nan a bisa den un forma general. Masha danki Sheila i Raul. Manda mi video, manda mi bosa material, logo, etc. Pa mi kòrta nan, pa segun ku nos ta papia, nos por presentá sea ta kos ku nos a traha kaba, nos usa di bon bon material promoshonal. Mi ta wak kon mi ta kòrta nan Pasobra e formato aki ta tuma un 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 kantidat abou di MB i ta drecha nan ku mil amor pero mester nan firmando djasabra einan pa mi traha tranquilo. Anto bo bo ta bai kana na SDK ku mi si, bo tende? No, ami ta kana meinta bo, so bo ta hende si. No, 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 ami ta kana, no, mi ta kana meinta den kura, pero atardi mi ta koe SDK, pasobra mi ta bai na pia, anto mi ta kana duru. So poco dia bo pone mi kore. Ayer mi ta bai kana, ma ya mi ta kue kuater puppy, mama di puppy nan, kore bai pasa angua paso e kachó di mi ku mi a stima aña parvo, el a muri ke siri, ma kore bai pasa na angua, ke desi mi por a kana ayer, awe meinta trempa riba dje. Anyway, Shonan, danki ku bo sa bin Universo Tur kos bon. Universo 3 Sheila, Raul, éxito. Nos ta topa un djis. Sí. Danki. Tur kos bon, anto nos a kaba ku un bunita kanshon, laga nos ban wak ken nos ta kohe. Laga nos hab'é esaki, e konsenshi skondí. corazón van cantar un canción di di tata. No, Señor, pa para e pandemia no ta importa bo religion ni cua credo bo tin cu bo voto laga awor aki nos situacion ta exigi tur su atencion ta como si fuera un tempestad un calamidad sin final nos rezo na Dios celestial Señor scucha nos curazon guia nos cu forza y union y salvaguardia nos pueblo Covid pandemia mundial Covid guera universal cu nos mester confronta y triunfa cu poder di Dios Ban haci un oracion Ban canta un cancion.